finagalo o tatou pulega ma ia ona o tulaga pagatia lea e i ai. Toatele o le mamalu o le atunuu ua uma ona fesootai atu ia mo aso fanau faapoipoga. Ia ae o lo o lava tapena le tatou lava o tao. So o se taimi e manaomia ai, mafai ona afe ai i le taimi lea e tala ai, ae mafai ona take away mai ai ia tatou taumafataga. Ia a o lo o lelei mea uma ma le agaga faaaloalo. Malo lava. Ia talitonu Mulitalo, ia o le ta oo atu i se tasi o vaega mulimuli lava o le ta polokalame. Ia faafefea ia tulaga lea ua i ai nei Finale i le tulaga lea ua i ai nei i le faaaogaina o le tatou Digicel i totonu o Samoa, a o lea ua fai le lockdown. O aemaise lava tatou, aua e toatele foi tatou ia o lo o faafofoga mai i Samoa. O le a le tulaga na i ai, faapea e toe fia fai se credit finale a tatou, se ma sina faasalalauga finale i ai ese mai ma le Tala Tupe. Faafetai. O tatou credit lea e i ai i le taimi lenei e pei ona foi e i ai le matou meaalofa lena sa fai mo routers foi ia e mafai ona ave i tua. A o taimi lenei e mafai ona faatauina ai ia sau plan lena i le fale. Ia ae maua ai le plan lena na o le $100 ae 125 gigabyte e mafai ona faaaogaina ai le tatou telefoni. Ua vaai ma le toatele le mamalu o le atunuu i le faaaogaina o le tatou credit lea i ai. E saolele saunoaga ma le fuafuaga aua e foi se finagalo i le paia o le tatou Ofisa Faasalalau. Ia, e nai taaloga foi ia e pei e fua i ai lenei vaitaimi ma le vaitau lea ua tatou i ai. O lea e faagasolo e tele o aso taitasi, e i ai nai taaloga lena e mafai ona finau ai i luga, e mafai ai ona maua fua ia le tele o tatou credit. E mafai ai ona, ia, leaga e pei o se auala foi lea e mafai ona fesoasoani ai i le mamalu o le atunuu. O le isi vaega, vaai tatou Facebook lena e i ai, e mafai ona agai i ai, o lena e tele lava tatou faalauiloa o lena e i ai. E i ai ma le vaega lena e tau o le Self Care Portal lea i luga, o i ina e mafai ona iloa ai ia, aemaise tatou ia postpaid, lea e totogi ia telefoni, ia e maua i luga i ina ia le tele o faamaumauga, ia pe toe faaopoopo se isi top up mo tatou. A o lea foi ua avatu ai le imeli a le tatou le corporate, le vaega lea e support ma fesoasoani mo tatou. O isi vaega uma e mafai ona vili mai 1 2 3. 1 2 3 o lena e auauna mo tatou. Pei a o le toatele lava o le tatou Facebook o le taimi nei, ua tatou see i le lalolagi o le faaaogaina o le technology lea e i ai, e faaaoga le tatou Facebook, o lena foi i luga i ina ia le auaunaga e mafai ona aveifo ai fesili. E mafai ona ta i ai le fesili. E matou, o lea foi e i ai le support a le matou ofisa, ia o so o se taimi e faaletonu ai, ia, lea ua uma ona faatagaina le tele o taavale e mafai ona agai i fale faaletonu ia ni, e se vaega foi lele i le auaunaga. Ae ia, e talosaga pea i le mamalu o si o tatou atunuu, ia mau pea le toovae, ia ma lavapapale pea, ia ae talosia o lea e taumafai e liuliu le tofa ma le faautaga, ia atonu e maua se taimi la tele lava nisi meaalofa tatou e ogatasi ai le futia ma le umele i le taimi o le tatou eseta. Ia, a mo lenei taimi lava, ia e manaomia lava le top up mai o tatou aiga mai fafo, na ua faailoa atu le tatou link lena i ai. Ia, a maua se $20, ia mafai lava ona aumai i nei. O nisi vaega taua mo silafia e tatou atunuu lea i fafo, a tele o credit lea e aumai i fafo, e, a faapea e $89 le tau o le tatou Sky TV i le masina, e mafai lava le credit lea i fafo ona i luga o le telefoni a le tagata lea i le fale, na totogi ai lana Sky TV. Aua o lea e vaai atu i luga o le tatou website la faataitaiga o le top up lea i ai le matau atu ua toatele o le atunuu lea e lafo mai fafo. A faapea e $25 Ausetalia e lafo mai i ina, po o le $46 46 sene, i luga o le mea lea e vaai atu i le tatou website i le taimi nei, ia, e mafai ona maua e le tagata lea i inei. Afai la e faalua ona lafo mai tai $25 Ausetalia, e uma ifo ua lava a lena credit e le gata e mafai ona vili fua ai o tatou tagata, ae mafai ai foi ona faaaogaina le credit lena po ua ova atu ma le $89 e totogi ai le Sky TV i le masina. Oh, so, ua E manaia te le tele. tau alu i tai le, e te le tau alu i le ofisa e totogi ai lau Sky TV, leai. E totogi ai lau telefoni. E mafai foi la i lau telefoni lena, ia, pei o tatou atu tupe lea i ai, ma totogi ai foi isi vaega pei o le auaunaga i le taimi o le vai ma le eletise. Ia, e mafai foi ona e agai i faleoloa. E i ai faleoloa foi lea e le tautala tupe. Te alu atu ai i ina e faaaoga lau telefoni e tala ai le tupe. E le aumaia le isi tupe i totonu, ae totogi ai lau faatau. A, e se tulaga lelei foi lea e sefe mai ai tatou i lenei taimi. Ia, ae le o moemoenoa foi tatou ofisa e taumafai lava e fefulisa'i faalaumafa le tofa po o fea se isi vaega ina ia talafeuga lelei ia ma lenei tulaga ua tatou i ai. Ma le agaga faaaloalo, Toleafoa. Malo lava. Ae le i faauma atu le tatou polokalame Mulitalo, toe confirm mai le mea lea e tasi. Lona uiga a faapea e le te e le isi tagata e nofonofo lava, lafo lana credit o i lona tama, ia toe lafo atu foi le isi credit, credit lea top up. A faapea la e le credit lena sili atu ma le $100 Samoa faataitaiga, e mafai ai lava la le credit lena aua lea e avatua i lalo o le auala foi lena o tupe la e avatu i lalo o le top up, e mafai lava le credit lena ona fai se faatau i Samoa. O le tulaga ina ia manino vaega ia e lua, o le o le tatou ato tupe o le tupe, lona uiga o le o le seleni, o le tupe lea e lafo mai iinei e aumai e pule ai oe i le faaaogaina, e mafai ona e faaaogaina ai le credit. Tusa o le ato tupe lena Toleafoa, e tala mai le tupe mai lau ato tupe e ave i totonu. A o le tatou credit, tusa o le credit o lea ua e faaaogaina mo le telefoni, e vili ai le telefoni ma i ai. Pau la le vaega e eseese ai i le credit lea i le telefoni, o le tulaga foi lea i le faaaogaina o le credit e totogi ai lau Sky TV. Na Sky TV la i ai. Na le Sky A o TV. isi tulaga na Sky TV. A o le tupe lea e te lafoa mai i lau MyCash po o le ato tupe, e pule, e tele ia options e mafai ona e faaaogaina ai le tatou vaega lena. Aua e mafai ona e tago faaliu credit e faatau ai sau top up i inei, e mafai foi ona totogi ma tala mai tua e fai ai lau faatau, ae mafai foi ona aumai e totogi ai foi lau Sky TV. A o le tatou credit la ia, pei o lea ua ua e ua i ai le tulaga foi lea, le faaaogaina foi lea mo le faaaogaina o le telefoni. Faaaoga loa la le tatou My Digicel app lea i ai, ia e fuafua ai le plan e fai ai. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Ia, lelei. Na o le TV ia la, Sky TV lava e mafai ona fai ai. A o isi mea uma e leai, e oo i le cash power e leai. E alu uma lava le tupe mea uma na. Ia o lo o faafofoga le mamalu o le atunuu. Malamalama uma i tulaga. E i ai se isi mea e te manao e toe fetalai ai Mulitalo? Leai, faafetai. Ou te manatu o lena ua faalauiloa pau lava le mamalu o le tatou atunuu. A i ai ni fesili o lena e i ai le tatou 123 pe a faapea o lea i Samoa. Po o le 685 772 ma oe 4. 685 772 ma oe 4. O le taumafai lava e faaaoga le tatou Facebook. A i ai fesili na i ai, ia lafo mai i ai. O lena foi e i ai vaega o auaunaga na i ina i le support na i luga e mafai ai ona fesootai atu ai. A ia mau pea le tou vae, leaga o le taimi nei, ia, o alo foi fanau o le atunuu Toleafoa, ia lea foi tau fetuunai se avanoa mo le tatou support. I le tele o isi taimi, ia aua o le toatele o le mamalu o le atunuu e vili atu i le tatou ofisa. Ia, ae o lo o taumafai se auaunaga foi lea, o lea matou te i luga ma lagolago atu, ia, po o a ni vaega taua, ia, e manaomia ai le fesoasoani. Ia, ae talia foi ni fautuaga. Aua le popole, e i ai taimi foi e le atoa ai se auaunaga, ia, ae taumafai e tatou galulue faatasi. Ia, i lenei taimi o le Koviti ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Ia, malo lava. Ia, ua uma foi matou fesili Mulitalo, le agaga maualuga, ia, e nofo atu foi o lea foi e sasao le Koviti i ina i le fale o Vaimauga. Ia, aumai ai le leo o Toleafoa e fai ma fofoga taumoli foi i le paia o lau faafofoga, ia, aemaise foi ia le susuga ia NU ma lenei foi ofisa. Momoli atu lava le matou faafetai tele lava i lau fetalaiga Mulitalo e tusa foi o tulaga ma tatou faatalatalanoaga. E ui lava i le tatou faatalatalanoaga mai le Digicel, ia a o lea ua oo mai taimi e sili ona taua, ia o le mea sili ua malamalama le mamalu o le atunuu. Ae na ona faamanatu atu pea, faamanatu mai Mulitalo ma faamanatu atu le tatou Maota o Samoa, ia o lo o tatou i le vaitaimi e manaomia lava le internet ma tulaga faapena. Ia e le faapea ni tala e valea ane Mulitalo, Viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai tele, lea ua e tu mai le foe i le vaitaimi o manaomia e le atunuu sina seleni, amata foi faatalitali le atunuu pe aumai se seleni mai le Malo. Ia, a lea foi ua fesoasoani le Digicel. E muamua lava fesoasoani le Digicel i lo se isi lava vaega na faalogologo atu. Ia viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Mulitalo, o manuia lena. Malo le tautua. Malo foi le onosai. Malo le lavapapale. Malo foi le faiga mai o le ripoti o le tatou Digicel. Malamalama lelei le atunuu. Ia, sauni mai le tatou Digicel mo le vaiaso lea. O a nisi mea, ia na ua talosaga atu le Maota o Samoa Viiga i le Atua, o credit lava Mulitalo. Ia i ai se tulaga faapena. Ia, aemaise lava le numera lea o le $20. Ia maua ai nai faamanuiaga a le tagata, a ua lafu atu foi ua le manuia le solo, ae alu atu sina credit ae te i toe maua ma se telefoni, oka se manaia. Ia, o le tulaga lena, ae faamanuia foi le Atua i galuega foi o faigamalologa o le faiga o le Koviti ma ona sa, ia tatou usitai i le Tulafono, o lo o faapena ona lapatai mai ai ia tatou mo le saogalemu, aemaise le tatou fale Vaimauga. Mulitalo, aua ne i maua i le Koviti, o le tatalo atu lena o le tatou mafutaga, ona ua matou oo i ai i le Koviti, e le faigofie, e le faigofie, ae fiafia tele lava le Koviti i tagata malolosi e pei o lau fetalaiga. Ia, faamanuia le Atua o lo o e gafa foi ma tele o faalavelave, ia manuia le lauga, maua foi le lauga e faapena foi e tua i ai le fale o Vaimauga, ia aemaise foi le fale Safune lea ou te faalogologo atu ia, pe ua finagalo tuua pe ua usufono foi le faipule, ia o tulaga na ou mama na Mulitalo. Ia tatou toe fola'i foi i le vaiaso lea i le taimi masani, ae faamanuia lava le Atua i taimi o totoe i le tatou mafutaga. Faafetai, faafetai Toleafoa aua se tala leo malie, le saunoaga matagofie e pei o le alo o le Tuiatua. Tai lava. Faafofoga foi i lenei aso, ia malo foi le faasoa aemaise foi le faasoa. Manatu o lea ua maea ona logologo puialii le mamalu o le atunuu i nisi o tatou faalauiloa. Ia, a o le tatalo lava lea i le Atua, e toe momoli atu le agaga faafetai i le paia o si o tatou atunuu e tusa ai foi ma le lagolago mai e fai ai lou leo fai ma sui o le tatou Pulega ma le Kamupani, ia aemaise foi le loaloa o Samoa, aua e le po malae le tulaga o lo o i ai, o le toatele ia o le sao taua o si o tatou atunuu, ia o lo o alaala ma papaaao i fafo, o lea foi e fesoasoani mai. O lea foi e momoli atu ai le faafetai tele lava i le Malo o Ausetalia, o lea foi e manino pe 20 miliona lea o le a aumai e fesoasoani i le Koviti. Ia, ou te iloa lava o le a tele lenei fesoasoani mo i matou. Ia, fatai lea ma le leo, le tatalo lava i le Atua ia maua pea o manatu i lau Afioga Toleafoa, lau Afioga Toeaina Faasina, aemaise foi le Afioga i le Tautala, le Susuga ia Aeulu, ia maua pea so oulua finagalo e tautua ai si o tatou atunuu. Ia, momoli atu foi alofaaga i le Susuga i Inisinia, le Susuga ia Mike, aemaise le paia o le tatou Ofisa. Ia, e alofa le Atua ia maua pea le ia manatu e tautua ai si o tatou atunuu i so o se faiva i le gata i aiga, i nuu ma le Ekalesia. Ia, liliu le vai o Sina, ia manuia tele le tatou pulega ma le tatou kamupani o le Digicel. Talo soifua le vaiaso fou, le ola ma le malosi, ia mo nisi foi tatou faalauiloa a nei taimi afiafi. Ame. Ia, faamanuia pea le Atua i le auaunaga a le Digicel, ia, mai le Afioga i le Alii Pule ma le aufaigaluega, aemaise lava le fetalaiga ia Mulitalo ona o le lagolagoina o lenei polokalame. Ia, momoli foi le faamalo mo i latou o e o lo o tului paleni a nai aiga i Samoa. O le tului lava o paleni a nai aiga i Samoa, o le o lou foi na lagolago mai i le tatou polokalame, ia ae faamalulu foi ua le maua ni tatou faailoga mo lenei foi taaloga ua uma atu. Ia tatou toe agai atu i le eseta, ia pe faamanuiaina ai tatou. Ia a o le tului lava o paleni a nai aiga i Samoa, o lau foi na lagolago mai i le tatou polokalame, pei ona gapatia ai le fetalaiga ia Mulitalo, tau faalauiloa le tatou Digicel Malosi ma ana auaunaga. Pese la lea e momoli atu ai le alofaaga mo le fetalaiga ia Mulitalo aemaise le mamalu o le atunuu e o lo o mafuta mai, ia ma i latou e o lo o lagolago malosi le tatou Digicel, liliu mai, ia tatou o atu i Samoa i le Afioga foi i le alii faipule, ia Lealailepule, aua foi le tatou fesootaiga e pei ona masani ai. 19 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese EFKS mai Elise Fou pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, aua foi ne i galo o le Aso Sa lenei o tatou aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu. Afai na e soifua i lenei masina o Mati, ia maua le avanoa e faailoa mai ai lou aso soifua, lou suafa, ia ona usu atu foi lea o le pese ma faamanuiaga mo aso soifua. Talu ai lea ua mafuta mai le afioga i le alii faipule, afioga ia Lealailepule Rimoni Aiafi i luga o le tatou laina i lenei itula o le afiafi. I le agaga faaaloalo i le Maota Samoa, viiga o le Atua i le au tusitusi i luga o api o foliga faapea le YouTube, ia aemaise foi le tapuaiga a tama ma tina matutua i laoa ma maota. Matou te faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i lau afioga i le alii faipule, Lealailepule Rimoni Aiafi, ia, a o le aao tusitusi foi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Malo soifua manuia i lenei itula o le afiafi, malo le folau i lagima, malo foi le tautua atunuu, malo le onosai i lau afioga i le faipule. Ia, faatalofa atu i lenei itula afiafi o le Sapati i le lua saa seelua lau Afioga Toleafoa, aemaise foi afioga i nuu, ia, aemaise foi le faafofoga mai si o tatou atunuu i Ausetalia. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Manaia mai lua siufofoga ma lua aulelei mai i lenei aso. Ia, tau fai faamalo lava i le alofa ma le agalelei o le Atua i lau Afioga i le faipule. Ia, o maua foi ia ua matua oo i le lagi le mafiafia, aua sa tau faanoanoa faapea lau Afioga i le alii faipule ua nofo mai Tanunamalala, ia ae leai. Toleafoa. Ia, aumai se patipati lena lea ua susu mai le, ia po o le afio mai le afioga i le hero, le hero o le Maota Samoa. Ioe. Ioe. O le mea moni lava, ioe. O le mea moni lava i lau afioga i le alii faipule, ia o oe o le hero o lenei polokalame. Ia, ia, ou te iloa e tausaga faatoa toe maua se isi hero pei o oe. Ia, o le agaga fiafia ma le agaga faafetai. O le mafuaaga, e i ai mafuaaga o mea uma. Talu ai ona o lea ua faamaonia, ua faamaonia lou tautala sao, lou le fefe, lou tu mai le amiotonu o le Atua. Ua manaomia e le atunuu tagata amiotonu tautala sao. Ioe, pe falepuipui, pe le falepuipui, pe faasala, pe kuli i fafo. O le ala lena e mafua ai ona to atu le matupalapala o le Maota o Samoa Viiga i le Atua ma le au faafofoga e fiafia i lenei polokalame, to atu le matupalapala i lau fetalaiga, ia, po o lau Afioga i le sui usufono o le hero o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua. Ia, afio mai ma tala mai ao i lau Afioga i le hero. Ia, malo le soifua. Ia, e tasi foi foi lau saunoaga lau fofoga Toleafoa. Ia, o tatou ai ni auauna, faafetai i le Atua i le fagaina o tatou i lenei vaitau. Ia, e ao ai foi tatou o manatu mai ai le Atua e faaaoga tatou, aua o le tagata lava ma lona valaauina. Malie lava. Ia, ua talafeagai foi lenei taimi. Ia, ou te talitonu, ia, e le o se loto o se isi, a o le faatuatua i le Atua mea uma. Ia, i le malosi, i le mana ma le, ia, e aumai e tatou te ola ai, ia, aemaise tatou, a tatou tulituliloa lava le mea moni, ia, e leai se mea tatou te popole ai ma tatou fai alofa i le atunuu. Aemaise le tatou valaauina, o le mea lava lena o lea e i ai, ia, aemaise foi ia ua lua faafofoga i le iuga o le, o le tagi lea na ave, aua o le mea moni Toleafoa ma Ainuu, e leai se faamasinoga na faia. Ia, o le mea moni lena. Ia, manatua foi la, o le mea lea e molia ai matou le civil, a, o le civil, se civil claim. Se civil foi lele, e le o se criminal, a, e le se tulafono foi lea e mamafa. Ia, na ua pei ua faaaoga sese foi e nisi o le aufai news, le aufai tala, aemaise lava i le vaega lea i Niu Sila. Ioe, ia, ta te alofa i ai ma ka faamagalo i ai, i le mea o le le malamalama ma le mea o le, a. Ia, ae leai se mea tatou te popole ai, tatou te le fefe foi i se mea, pei ona e saunoa. Ia, e leai se mea tatou te popole ai i nei mea, pule mai, o la e silasila le faamasino o faamasino. O la foi e silafia e Samoa atoa. I latou ia la e malamalama ma tatou vaavaai. Ia, aemaise outou, tatou malamalama e faitau ma malamalama i mea o tulai mai. Ia, o lea tatou te iloa le mea moni. Moi lelei. Ia, o le agaga lena, o le fiafiaga lena o le matou vasega ua faatasi mai e te fai atu e le i oo le taimi e te fina le te susu mai ai i luga o le tatou polokalame. Ia, ua leva ona faalogologo le matou vasega i le sound i make sure ia clear, a pe faalogo logo mai NU, na e pe le sound. A, ua lalo ke loa lelei, e le manaomia lava le taimi e oo mai ai ia lau fetalaiga i luga o le tatou polokalame. Ia, o nai mea ia e te manao pe faamalamalama, leaga lea faatoa talatalanoa i luga o le Maota o Samoa Viiga le Atua e tusa ai ma le Faamasinoga. Ia, lea la ua malamalama le atunuu, tatou ia tama ma tina ia e musu e toe faalogologo i se polokalame, ia, o lea ua maua le laolao lelei ma le fetalaiga i Lealailepule. Faamanino mai le mea lea, tusa e leai se faamasinoga tusa o tulaga lea pei ona saunoa i ai, lea ua manino. A o le tulaga la lea fina le te manao fina le i le mea lea e fai mai nei ia, o le a le tulaga lea na e saunoa atu, he faamanino mai lava Lealailepule faapea mai, lea na e saunoa foi i le vaiaso na tatou talanoa i ai, o latou po o le tamaitai Palemia na susu mai, a, ia, ma le, ma le Taitai Sili Tuilaepa, ona fai lea o le la tonu. O le tonu lea na pe faalua faatolu na fai, ia lea la ua tasi ai lava laua, lea ua mafua ai na, na toe ave uma i tua tagi nei. Aua o le mea lea ou te faalogologo atu ai, o lea e ave sese lava faapea mai o outou, a, se matua fagogo lava. Ioe, se i tago lava, se leaga o mea laiti faapenei, e avea ma mea pei na la faaseseina ai. Faafetai. Ia. Faafetai lava Toleafoa. Atonu afai ou te le iloa pe na outou maimoa i le polokalama a Laauli lea na fai i le po o le Aso Lulu o le vaiaso nei, vaiaso na tea nei. Po o le Aso Lulu po o le Aso Tofi. Na o matamata i le isi polokalame ae ou te le matamata i lana polokalame. Ia, a le o le Aso Lulu o le Aso Tofi polokalame lea na fai ai. Lea na tau manino lava e Laauli i le polokalame. A, tau manino lava. A. Ua faafetai ua ave i tua tagi. A, a matou ia na faasaga atu ia latou. A, a, o le ia latou e criminal. A, lea fai mai, a na le avea i tua le fautuaga a le latou loia ia latou, ave i tua tagi nei i faaletonu le Palemia ma outou. A, tou tofi. Manino lava, e le o se tala a Lealailepule po o se tala, a, o le a outou ai koe ki ai kou, a, i le mea lena. Na e manino lava, a, a na foi manino ia, o le Palemia na usu mai i, a, i le taitai o le matou Vaega Faaupufai. O le Palemia, i, o le tamaitai Palemia. Ia, o se mea, ia te au, te musu foi e, pei ona ou talanoa muamua, leaga la e avesese ai la i tagata, ia te au ia, o la ua talanoa i taitai. O laua talanoa ma fetuunai laua, o laua e taitai, fai e laua le tonu. A, pau lava la le mea a matou ia, o le mulimulitai ma usitai le, le, le finagalo o le matou taitai. E faapena foi ia i latou. A, a na la ua manino lava le latou tala, a, i le tala lena a Laauli, aua o le mea lea na ou tau faamalamalama atu ai ia te outou ma le au faafofoga. E tele ia su na ave faasaga i o, ae matou sui, a, i mea ia o faiga palota i auala palapala ma tupe na faaalu. A, ia, peitai, ia, ina ua aumai le aveai ma feiloai foi taitai, ia, e le i faapea foi na faatasi na feiloai, pe a e faatolu. A, E faatolu. Ia, ma aumai lava, ia, aemaise la lea na, pei o lea na tautino e Laauli, o fautuaina latou e le latou loia, a, e ave i tua. A. Ia, ae o le mea taua ia te au ia, o lea ua tini lau o le faamoemoe, ua, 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 ua tau lau o le mea na finagalo ai taitai. Tatou o alu ia i taatia loa i i mea nei, e tatou alu i luma le sa o Samoa, le mea la e i ai latou. A, maua le filemu. A, tatou te le toe, tatou te le toe naunau foi e saili le sao o nei mea. A, aua e, o lea o le a tatou tuu loa i le faamasino, faamasino lenei mea la o tulai mai. Ia, ae faafetai, o le mea lea o le tulaga lea, o lea ua i ai. A, ae sese lena tala faapea o matou, a, ia, se na o le Atua la e silasila mai. A o lena la a tou tilikagai ai i le, i le polokalame lena, ia lena e manino lava le faaaliga a Laauli lea na fai i le vaiaso na tea nei. I le mea na tulai mai, ia ma le, ma le feiloaiga foi a le, a le Palemia, le taitai o le latou vaega, ia ma le matou taitai. Ia, pei ona ou talanoa atu, na o laua e fono. E fono lava na o laua, fai e laua, na o laua na saini i pepa. A, e le i saini ai nisi o matou. Ae manatua foi Toleafoa ma Inu'u ma faafofoga mai, mai lava le amataga o nei mea, le uluai amataga ina ua tele ia ia fesuaina, su atu e matou, su mai e o. Lea na ave ai le feau a le matou taitai i le matou fono a sa i ai ma le fono lea. A pe a tuu uma loa i tua nei mea toe o i le atunuu. o i le atunuu toe aumai le tali. A aumai o latou, lelei. A aumai o matou, lelei. Ae taatia uma nei mea o fesuaiga ia e fai nei ma. Ia peitai ane, ia e leai e le i finagalo i ai le la itu i lena taimi. A. Ia ae faafetai la i le mea lea ua i ai i le taimi nei. Ia pau lava la le mea foi lele e faanoanoa ai matou, matou, ona e leai se matou faamasinoga, ia a lea ua sau fai mai le tiute, a, ae leai se faasalaga. Ae faafefea la pe ana faataunuu le faamasinoga a o? E le mafai la ona compare o ma ia matou, a, faatusatusa mai. Leaga e le i faia faamasinoga a o, a, e le i faia se faamasinoga. E le i faia foi se faamasinoga a matou, a lea pei ua aumai le latou, le latou ruli, le latou faaiuga i luga o faamatalaga ia na avatu. Ae manatua, e le i i ai se, e le i i ai se avanoa ia matou ma le toeaina ma matou nei e defend ai matou i le mafuaaga na fai tala nei i luma o le faamasinoga. Ia peitai ane, pei ona e saunoa, ia, ua saunoa mai foi le toeaina, tatou talia le faaiuga ua i ai. Ua ma talanoa ma le toeaina ua sau le faaiuga, mai a toe fai sau tala ia, i le, i, i le faasalalauga, ia, fai sao i ai. O lea ua ou talanoa atu, ua tatou talia le faaiuga ua i ai. Tatou agai loa i luma, tatou talia lena faaiuga ua i ai, tatou te le apilia foi. Ae o le a tatou talia, tusa lava po o le a le tulaga o i ai, tatou talia, o la e silasila le Atua i nei mea, o la foi e malamalama tagata uma i tulaga o nei mea ma le tulaga ua i ai. Ia, o lau talanoa atu lea. Faafetai lava. Toleafoa Maigū. Lea la ua manino lelei le mata o le vai. La la na faa na ou toe fesili atu i tulaga nei ia Fuinale, leaga o lea e molimau ai ia sui o le Maota o Samoa viiga o le Atua i le feolaiga lea. La e molimau ai. Lea ia maua ma le susuga i le Go FM i le susuga ia Atanoa, la e ma te molimau ai. Lea la e ma te faanoanoa so o se taimi e saunoa ai le susuga ia Laauli, omaia pea le faamatalaga lenei, o latou, o latou, ua ae se tofa, o latou. A, ia, taatia ia le latou po o latou po o matou, a, ae tuli le auga o le leleiga, a, tuli le auga o le, o le mea na mafua ai ona susu mai le Tamaitai Palemia ma faatasi. Te, e le taulia o latou po o matou, e taulia le leleiga ia mafai ai ona alu le tatou atunuu. Lea la ua taunuu. E le mafai la ona finau mai, leaga lea e molimau ia i matou, lea e molimau le Maota o Samoa Viiga i le feolaiga lea, e moni lelei ma faamaoni lau saunoaga Finale Lealailepule, na, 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 na afio mai le Tamaitai Palemia faatasi ma le Taitai Sili ia Tuilaepa, ona fai loa le leiga lea, molimau ai le Maota o Samoa o viiga o le Atua. Ia, o le tala fiafia lena, na manao lava ia aveese nei mea o le tau tulei ma le tau tutua'i. Ma le pepelo. Ia mea faapena. Toleafoa, ou te musu lava e tautala lava tala saunoa i le mea lea leaga o au na i ai i le aso lea na fai ai le uluai fono. Ou te i ai i totonu o le mea na fai ai le fono, o au sa i ai ma ou te malamalama lelei i le mafuaaga ia ma le tulaga. Ae te musu e fai atu se tala leaga te puipui uma i la taitai matou. O lea ua au ua tini lau o le faamoemoe. Ae o le mea lea o le saunoa mai faapena o lau, ia, ua masani lava tagata pepelo ia i le tala pepelo. Maoi lelei. Ioe. Ua masani lava tagata e le fefe le pepelo i le tala pepelo. A o lea ou te fai atu lau tala Toleafoa, la e silasila mai le Atua, leaga o au na ou i ai i le taimi na fai ai feutaiga ia, o le taimi na o ai laua talanoa, a la i le aso ma le taimi na fai ai le mea lea. Ia, ae e faagata i ina lau tala Toleafoa. Faafetai. Leaga la e silasila mai le Atua i nei mea, a o lea ou te fai atu, i tala na fai mai o ma, ia, leai, ua masani lava le tagata pepelo ia i le tala pepelo. Moi lelei. Ia, pei o le tulaga lena ua afea, ona so o se taimi ou te faalogologo atu o saunoa le Afioga i le Minisita lea, ta te lagona le faanoanoa. Ia, ae lelei foi le faafofoga mai le mamalu o le atunuu, o mataupu faapenei, ese le faaaloalo o le, na le foi lena o tatou, tatou te faaaloalo i tatou taitai. O le a lava se mea, tatou te puipui foi i tatou taitai. O le puipuiga lena. Ua leva ona ma na iloa e le Maota o Samoa viiga o le Atua nei mea, ae le tautala. Aisea? Ona la ou te iloa la e tuu atu lava ia te i laua. O le a le mea e te iloa ai alofa i le Afioga i le Alii, a le, le Taitai Sili ia Tuilaepa ia, ia Fiame? Le a sou iloa i ai, ua le te latalata i le toeaina? Ko le foa, faamalulu atu, e le i maua tele lau fesili mulimuli lea Tusa faamolemole. le faauigaga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o nei mea uma pe na fetalai ai foi ia le Susuga ia Laauli, o ni mataupu lava e ono toe foi ai outou i tua e fai faiga palota ma tulaga faapena. A o maitaua pea le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, e ese le alofa ia Fiame po o le alofa i le atunuu, Le a sau vaai i ai, ua fesili atu i se fesili e le masani. E le ua le matou talitonuga ma mautū le i ai matou. E i ai lava le sootaga faapitoa ia Tuilaepa ma Fiame. E oo foi ia Fiame, e tautala saunoa faaaloalo lava ia ia Tuilaepa. E le soona. A, e faapena foi lava i le laua va. Aisea? Ua ova i le 30 tausaga o mafuta. A, ua ova mai te le faalogo lava o saunoa Fiame ma lalau se mea leaga o Tuilaepa. A, se mea gagofo gaoi mo le a, mea foi ia e ogaoga ia e fai e isi tagata ma le aualii ia. A, e leai se taimi o saunoa ai faapena Tuilaepa, ia Fiame ia Tuilaepa. A, e i ai le laua va malalalata. Aua a tau, a tuu se tagata, pau lava tagata e malamalama ia Tuilaepa, e oo foi ia matou, Fiame. Ioe. E i ai le laua va fealoaloai, o lea ou te talitonu ma ou te iloa. Ma ou te talitonu foi, o lea e i ai nei le vaega lenei o ma tulai mai le tulaga nei nei, o Fiame. O le mea moni ia lena, o le mea moni ia lena Toleafoa. Ioe. Ia, ae e pei lava o le faanoanoaga lena i le matou taitai ma matou mai le amataga, i le taimi foi lea na tau fai atu ai matou e faatauto matou, ae mumusu. A. Ia, ma le taimi lava lea na faasolosolo mai ai faapea ma agai matou e fai matou palota. A. Ia, o taimi na, a o lea la ua tatou tulai ua oo mai i lenei taimi. Ia, o lea ua ese le tulaga lea e i ai. Lea la ua manaia foi lava le mea lea ua i ai. Ia, tatou tuu loa i le Atua mea uma, aua e tele o le taimi sa e matou lava lea tala, tatou tuu i le Alii, tuu i le Alii, ae finau lava ma fai. A, finau lava tatou ma fai. Ia lea la ua moni loa le faamagalo, faagalo tatou alu i luma, ae le mafai lava ona tuu mo le faasao o mea e tatau ona faasao. Ioe. A o le tulaga lena lea e i ai i matou talitonuga, e i ai lava le va ia e faapitoa Fiame ma le toeaina, e ala ua va fealoaloai ua masani laua. Ma e leai lava se taimi ua faalogo ai ua ogaoga tele ni upu felafoai. A, i laua va ma tulaga o mea faapena po o ni mea e toaia ai ni mea foi ia e ogaoga na mafai ona faatino. Leaga e le mafai leaga na galulue faatasi Fiame ma Tuilaepa i over 30 tausaga. E malamalama lelei Fiame i gata ai Tuilaepa ma ana faaiuga fai. I, malo lava. Ia, pei o le ese foi lea fesili i se manatu o le tatou polokalame, ona o lo o matauina pea, maua ai e faalele, maua ai matau, matauina pea le tulaga lea i le tele o mataupu ogaoga e ona afaina ai ia Vaega Faaupufai ia e lua. Ia, ae te vaai atu lava, le tele o taimi e faamagalo e le toeaina, o mea uma ia, faapea, a o se nei foi alofa muakele. Ioe, ia, po o le mea o le alofa o le toeaina o le atunuu. Ia, a o lea la ua e saunoaina manino le tulaga lenei, e i ai ai le laua va. E mafua ona ae se manatu e fai atu le fesili lea, ona o lea le taimi e faapena ona sau ai lava le tele o faamatalaga o tupe o le tsunami, o tupe o le tsunami, o tupe o le misela, ioe, tufa o tupe. A lea la ua oo mai nei i le Koviti. Lea la ua oo mai le land mai le taimi o le Koviti, a lea la ua i le vaega lea ia le tulaga lena, lea la ua alalaga le atunuu, a, tufa tupe, a. O le a le mea la lena lea e mafua ai ona faafita fai le susuga i le Taitai Sili i lona taimi i le tau faasoasoaina o le mea lea, a. O lea la e manino mai lava tupe nei, o le a sou silasila i ai a? Faafetai. O le mea moni lava Toleafoa, e ese lava le, e ese lava le faifai manatu mai tua, ese le mea lea ua oo i totonu. A, lea la ua atu i totonu tilotilo, e le faigofie le galuega a Tuilaepa ma le Malo na sa fai, fia sefulu tausaga. A, lea foi la ua amata ona aumai tupe mai fafo i meaalofa mai faamai, pei foi o le taimi na aumai ai i le taimi o le misela ma tulaga o le tsunami ma mea faapena. La foi la latou vaai i le faasoaga o tupe nei. A, aua lea pei sa fai mai na gaoi tupe o le tsunami ma tupe o le... E leai mai mea faapena na fai. Ua oma sue, oma tusi ma sue tupe, au tilotilo i ai la foi ua, lea ua la atoa le tausaga o vaavaai ai i tupe ma tilotilo i mea na faaaoga i ai i na taimi. Ia la la ou te vaai ai e leai se mea e faaletonu. A, ia lea la ua atu nei, pei lava na avatu ai le luitau a, i lau, lou manatu na o au, e le o se manatu lenei o le Pati, a o le manatu na o au ia. O le 200,000 lea e fuafua e tufa i itumalo, a, mo itumalo, lea e maua ai le 11 miliona ea pe a, a. Ua tatau ona taatia lena mea aua e le moomia, ae aumai le tupe lena e faasafua i tagata i le taimi lenei. A, tai pei o le mea lea na fai nei e matou i le taimi foi o le tusigaigoa, a, lea na tusi mai fesoasoani i ai, na aumai tusi igoa, ia ma avatu ai le fesoasoani i le taimi lena, a. O ituaiga mea faapena lea e moomia i le taimi lenei. A, ia se fesoasoani tuusao i lima o tagata taitoatasi. Ia. Aua e tele tele, manatua o le taimi o le taimi lea o le faatoa vevela o le faamai i 2 tausaga talu ai, o lea lava gagafa ma le Malo talu ai le faasoaga o le tupe ma le tamaoaiga e tagata lautele ma pisinisi. E aumai nei i totonu Toleafoa, o isi tausaga atoa 12 masina foreign reserve, foreign exchange la e i ai. Tupe la e faatau mai e oka mai mea uma e oo mai le aso, la e lava le tupe e oka mai mea mananao ai mai fafo. Tausaga atoa le reserve sa i ai. E masani lava mea nei foreign reserve mo tupe faaagaaga ia mo faatauga, a tele lava o le 5 masina, aua o le sefe lava lena 5 masina, 4 masina. A o le mea lea e o ese nei le HRPP, 12 masina, tausaga atoa. E leai se mea e popole ai le atunuu i mea oloa mea e oka mai fafo. O mea la na e tatau ona tilotilo, o lea ua nei tilotilo i ai, pe faapefea ona faagaoioi e le Malo talu ai le tele o nei mau mea, a o le tele foi faafitauli sa i ai. Ae le i i ai se taimi na tu ai pe toloka le Malo lenei. Malo, malo, se i toe, toe tutu laitiiti atu lava i tua. Na outou o ese mai le faigamalo o i ai le 12 masina tasi le tausaga. Ia. O i la lea e maua ai le confuse lea e masani ai na na tele ai fina le mix up o le mamalu o le atunuu. O tupe ia o le tsunami ma tupe ia o le misela. Lea la ua oo mai tupe o le Koviti. O le, o le mea lea e faafofoga atu ai le Maota o Samoa Viiga o le Atua, fai mai e tufa ta miliona tuu atu i lima. Ia, sauiga le taunuu. Ia, ae faaui mai lalo i le $200,000, lea la ua i ai le 11 miliona lea. Ia, lea la ua uma ona fai le paketi, lea toe nai masina tatou oo i. O le uiga o le mea lea e tufa atu nei, tufa, a, tufa, tuu atu i outou lima. Ia lea la ua e saunoa tonu lava le pule i le tulaga lea, le 200,000 lea, a lea ua uma ona pasia e le Palemene, a lea foi la a oo mai le isi ia tatou. A o le mea la lea lea ma te finau atu ai, le tou, le tupe la lea, lea final reserve la lea. Ua i ai la se tupe i le taimi lena le pule po o Ia, o le taimi nei, manatua e tai kuata, tai kuata tausaga ma fai le lipoti. Ia. O uiga la o nei ia Maki lea, e faaiuga o Maki e sau ai le lipoti lea, a, le vaiaso fou. Mafai ona maua mai le lipoti, o uiga foi talanoaga i le Aso Sa lea, maua mai le isi lipoti i le kuata muamua nei. A. A, tai 3 masina ma sau a tai, ia, ma sau le lipoti. Ia ona iloa lea pe fia le tulaga o le foreign reserve lea i ai. Ae ou te talitonu lava i le taimi nei, ia, o la e tau na matua e o se 12 masina. A o lona uiga la e tatau ona lava aua o lea faatoa a, se tausaga lenei i tulaga o le amataga. O le mea leaga e le fia tilotilo i ai. Ia aemaise e le gata i foreign reserve, a o tupe lava ia e taamilo i totonu o le atunuu aua ia mea e fai a le atunuu i lafoga ma tulaga faapena. Aua o lea e ua matua pau maualalo lava i le taimi nei. I. Faamata la, o lea na le tou taimi e tou te le o ese le na tufa le tai 50 o le mamalu o le atunuu, a, $50 ia fai le IT, a, le, lea te vaai atu fuiga le tele foi isi meaalofa sa faapena ona fai. A lea ua vaai atu i le Koviti i le taimi nei, o lea ou te vaai atu nei, o lea ua tufa le tupe, pe ua tufa ea le, ua uma ona fai le faasoasoa a le tupe lea e le i, e le i, e le i i ai se taeao o le tupe o taunuu atu. E i ai le tupe lea na maali pe 10 miliona ea, pe aga lea na tau, a, mo pisinisi laiti, a, mo wala fai pisinisi, e apalai i ai lea mo le tai afe mo tupu ai isi kamupani, le isi pisinisi. Ia, o le, o le, o le, o le, o lou talitonuga lea i ai, e le i avea, e le i tala i tua tupe nei. A, tupe ia lea na tufa faapea nai, nai pisinisi ma tagata fai pisinisi laiti, e tatau. Ae, e, e le vaataimi matou, e le tufa tupa, tufa tupe a faapea, ae ave i ai le tele o le faamama-avega i pisinisi. A, le gata i latou aitalafu totogi, ave i ai le taimi foi lele e, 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 a foi lele, e se pe le se grace period, a, se, se taimi foi lele ina ia totogiina o aitalafu, totogiina o NPF, taofi totogiina o NPF tagata, ia, o pasiga o taavale, aemaise le aufai pasi, le aufai taxi, ia, o ituaiga mea faapena, e ave e tele lava le fesoasoani la e ave, aua e avatu nei le tupe, ia, e avatu lava ese le mea faaalu i ai. A, ae afai fesoasoani tetele na i, i, e absorb e le Malo, e totogi e le Malo le, ia, i tupe nei, totogi sao i kamupani, i faletupe ma, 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 ma aveese atu pe forego le, le tupe maua mai i totogiina o laisene mea faapena a le Malo, faaitiitia na tupe maua mai, ae ia faamama avega i tagata. A, le aufaipisinisi ia lea e moomia i taimi nei, tulaga faapena. Na le i faasoasoaga na i le taimi o tulai mai le HRPP. Ia, pei e foliga mai la lea ua follow i le tulaga lena ae mataulia foi lava finale le pule o le latou lava lea mau sa i ai, tufa tupe, a, Tufa tupe, po o le mea lea lea, o le auga o le fesili lea e taumafai e aoao mai ia lagona ia. Tufa tupe. O le a sou iloa ia, e mafai ona latou tufa atu pe ua o le taimi lenei, o lea ua taatia le faatulagaga o le Maota o Samoa le aofai o le tupe e tatau ona maua e le tagata e toatasi i mai tupe ia. Ae ua tau faapea se i talanoa muamua atu lava, e mafai ona latou tufa tupe nei? Ia, e le, e tau, ua matua mea uma, mea uma lava Toleafoa. E i ai faiga faavae o mea uma lava. E leai ni mea soona faia. A, ua manatua e tatau ona accountable, e tatau ona tilotilo ina ia mautu faiga faavae. Leaga e tatau, e le ni tupe a tatou, tasi po o se pakia tupe a le Malo, e tatau ona uma mulimuli, fai pe ia mautinoa ni faaaluina o tupe nei ai le faatulafono. O le ala ua i ai ia faiga faavae sa fai mai foi i le taimi o le HRPP ia, i le taimi e tufa ai le tupe, ma le taimi e ave i tua i pisinisi ma le ituaiga faiga e fai ai. A, e, na taumafai lea o le Malo e tauave e latou ia, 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 ia gau lea po o tupe le maua lea. A o la e faamama avega i le aufaipisinisi. Ia, e i ai le tusigaigoa lea na fai i le taimi lea ona ua leva le taimi lea o le tusigaigoa, ina ia taumafai e maua uma mai lava ia faamatalaga aua ua leva ona fai e tatou, e i ai lava faasalasaloga e le o atoa lelei. A, a o le auala foi la lena e fesoasoani atu ai leaga o le taimi lena lea faatoa uma le misela i tagata taitoatasi. Lea la e i ai le tupe lea e matua eseese taimi. O le taimi lenei o le Koviti ua faaumiumi, aua o lea foi ua toe lockdown le atunuu. E talitonu, e i ai, e mafai ona fai le faiga faavae i le taimi lenei, e tufa ai tupe, a, talafeagai, ae avatua, e accounts uma, aua e toe ave uma, o le tufaga lea na fai nei e le HRPP i le taimi lea, e ave lava i le fale, tusi faamau e latou, galulue ma le au, le au tusigaigoa, aua e maua uma le lisi o aiga ma tagata, ia ona ave sao lava lea e fesoasoani tonu i aiga i le taimi. Afai lava o le taimi lenei lea ua tatou vaai atu ai, ua moomia le tatau ona fai le tulaga lea, a, aua e le faapea e tupu pea nei mea i tausaga uma, tausaga uma, o lea, o mea fou mea nei ua tulai mai i le lalolagi. Ia, e fai lava fai faiga faavae, e fai se faiga faavae mautu e fai ai le tulaga lea. A, ia, e le gata o pisinisi, a o tagata taitoatasi, ina ia mafai, aua o le tupe lea pe 10 miliona pe fia lea e toe ave i tua, e toe maua uma mai lava e le Malo i auala mai lafoga ma tulaga faapena ma taamilo ai i le taimi nei. Ia, aemaise o nai tagata foi ia i le private sector, o le tagata ia ke alofaga i tagata faigaluega, tagata faigaluega i le Malo, lea maua totogi, a o nai tagata faigaluega i le private sector, a, e tu ai i pisinisi tumaoti, o nai tagata na lea ta te alofa i ai. Afai la e le o maua mai se tupe i le pisinisi, ia aua ua leai foi tupe a le faipisinisi ia e fesoasoani ia latou i lenei taimi, ia a o la e maua atu sina fesoasoani faamama avega i le Malo i le taimi lenei. A, e i ai lava la le auala e fai ai i faiga faavae o mea uma. A, ma e le faapea o se mea faatoa fai, lea foi na fai muamua i le taimi o le HRPP. O le mea moni lava le Pule, e faamalulu atu foi i le mea lea matou taumafai e faamalamalama le mamalu o le atunuu. O le avagatau po o le tulaga lea na pei na malolo ai le atunuu i le Vaega Faaupufai o le FAST, o le tufa o tupe. Tufa o tupe. O le mea lena lea taumafai e ia achieve le po nei, ia malamalama lelei. O lea ua vaai atu ua ese lava le mea la ua agai i ai. Tatou talanoa i avagatau lea ua e saunoa tonu lava le Pule i le tulaga lea. O le mea lea lea na faaseseina ai le mamalu o le atunuu. Ioe, tupe tsunami, fea i ai, fea i ai, tupe, ia lea ua e fetalai ma manino foi faafia na faamalamalama e le Taitai Sili a Tuilaepa, lea ua taatia lipoti. Lipoti ua uma ona taatia e tatou i ai, tu fea ia tupe mo mea ia o le misela, o fea o i ai tupe na? A, o le fesili lava lena i ai. O lea la ua avatu le fesili i tupe a le Koviti, a, lea la ua pale mai le auvaega lea. Lea lea na see mai le atunuu. Lea lea na mafua ai ona avatu le fesili, o le a sou silafia i ai? Aua o le pa lena o le latou avagatau lea na see ai le atunuu. O le a tufa atu, tufa atu tatou miliona. A, leaga na kiga lou loto ma kiga lou mafaufau. Pei foliga mai e fina le tau faavalea le mamalu o le atunuu. Ia malamalama i le po nei. A, e mafai ona latou faia le mea nei pe leai? E ou maua atu le agaga o lau fesili. Manatua foi, o le tele o tagata ia i fafo, i latou matau i le palota talu ai, o le tele o nai o tatou aiga i fafo, pei o le mea na ala ai na lilifa le latou lagolago i o, o faapea ua fanua, a, mea tau fanua. A o nei ia i Samoa, i nei ia i Samoa nei, aemaise i Salafai ma ka i ai, o le mea lea na seetia ai le toatele, o le mea lea fai mai o le a tufa, a, tufa, tuu atu sao i tou lima le miliona, a. Manatua la na ua uma mai loa le palota ma fai atu loa, o fea, tufa loa, a, tufa loa pe afai tou te mafai ona tufa. Ae sau le tala, E leai se matou tala faapena e tufa se miliona. A, e leai se matou tala faapena e tufa se miliona, o le matou tala e avatu faapoloketi, e talosaga mai. A, ae leai ma se mea faapena na alu i le taimi o le, a, o le taimi faapea e talosaga mai. Leai. O le mea ia o le tufa o le tupe, e leai ta te talanoa ai nei. A, e le mafai e le faigamalo pe afai e fua i le ituaiga faiga e fai ai. Ae pei ona ou talanoa atu, e mafai ona fai i taimi ua moomia ai le fai, a ia i ai se faiga faavae e fai ai. A, e i ai se faiga faavae e fai ai. Ia, aua lea e, aua e pei e lilifa latou i le mea lea e tau o le kufa, kufa, kufa. Ae e, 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 le, e i ai faiga faavae e fai ai mea nei, a, Toleafoa. Ma e i ai foi le malosiaga o le, i luga i le tilotilo i le okika ma e vaai atu, e aumai ai le fautuaga i le mea e fai ma le mea e le tatau ona faia. Lea la ua o atu latou i totonu e vaai atu, e leai e le faigofie, e le mafai ona fai faapena mea a le Malo. E le mafai ona i ai se tulaga faapena e fai. Ia, o le tulaga la lena, ae manatua, lea na taumafai e faamalamalama e le atunuu i le taimi lea o pisa i le miliona lea. Lea e taumafai e faamalamalama i ai. O le masina uma e maua ai penisione a matua ma tagata uma. E aoga fua a tou fanau. A, e le o, o le tulaga lea e fai e le Malo i HRPP sa i ai. E fai faapena, avatu tupe e tausi ai matua, ia e 27, 30 miliona e lata i le faaaoga fua a tamaiti. Lea ua le maua, e totogi e le Malo tupe na. A, ia, o, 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 o mea na lea e tilotilo i ai le Malo e auala atu ai le fesoasoani. Ae le o se ituaiga mea lea e fai e latou faapea o le tufa faapea aua e le mafai ona faatino. A, i se ituaiga faiga faapena, e aunoa ma ni faiga faavae maumautu e faatino ai mea faapeni. E pei o le uiga lena o lau tala lea, o le mea ia Toleafoa, o mea uma e mafai e so o se Malo lava, e ia latou lava le malosiaga e fai ai se mea, o le mea moni lena. Ae tatau ona i ai se faiga faavae e fai ai. Aua o le a faapea la o le tupe lea na aveane mai, lea ua tele ai nei latou tala tupe mai Ausetalia, le tupe lea e lata mai. E 20 miliona lea na aumai nei Ausetalia e fesoasoani i le, i le a foi lea igoa o le mea, i le misela, o ia, i le mea lea e tupu nei i le faamai. E le o se mea lelei le vaai mai Ausetalia, ua aumai le latou 20 miliona mai tufa faapena, pei o tufaga, a, e leai, e le faapena leaga e fai aiaiga e aumai ai. Aua e le o se tupe a tatou, o tupe na faameaalofa mai i ina i Ausetalia e fai mea, ae pei o le taimi muamua. Ae i ai auala e fai ai e ui atu ai i falemai ma nai tagata, tagata faigaluega ia frontliners, a, o mea e faatau mai vailaau, o mea faapena, o mea na e auala mai ai tupe ia mai fafo. O le mea lea e manao ai le tagata aumai loa tufa atu i lima, ae le malamalama. O le matua tele o le galuega lea e tauave e le Malo i tua i mea e totogi. Lea foi la ua o atu latou tilotilo i ai. E tele tele mo cost absorb e Malo, tele mo expenses mo tupe e tatau ona totogi e le Malo. Lea la na fesoasoani mai atunuu i fafo e fai ai mea ia, ae le o ni tupe e aumai e tufa faapea. Ia, malo. Lea la ua malamalama, tatou uma ia na fai mai tupe tsunami, tupe le misela, ia faafofoga lelei mai loa faamanino atu. Ioe, ua la, ua la le, le talo leaga, fai mai o tupe ia, le a la mo le mafai ai ona fai, ia, lea ua manino le po nei, ma faagata le po nei, na toe tautala se isi tupe ia. Lea ua manino lelei. Afai e le mafai ona latou tufa tupe ia lea ua aumai nei po o le auala lea na lea talatalanoa atu le Pule, ia o lena, ma le pisa soo, pisa soo. Ioe, o le fai le faiga palota, folafola o le a tufa atu tatou miliona. Ioe, ae uma le faiga palota ma te apalai atu. Ia, lea la te vaavaai ifo nei mea ia, leaga o mea nei, o lo o maitaua pea, ia ma maitaua pea pe a fai faatautaaga o media i luga o upega tafailagi, o lo o saua ai ou taliga le upu lea, o tupe ia o le tsunami, o tupe o le lakapi, o tupe uma ia. Lea la ua mai latou nei, mai e saofafai mai luga, a, ia, tufa loa tatou tupe. Tufa loa. O le mea, o le mea lea e le malamalama ai le toatele a Toleafoa. A fai le Tala o le Tupe i lea tausaga i lea tausaga, e i ai le tupe laitiiti lava lea e aveese e le Malo i tausaga uma, a, e 3%, e aveese lea mo faalavelave faafuasei. A, e le, pau lava la o le tupe e taatia ese pe a i ai se mea e tupu mai. Ae alu loa le tausaga ae oso pei o le tsunami la, a, oso mai loa le tsunami. E vaai atu le Malo i manatua na outou vaai le tau fai atua. E fia selau miliona le tupe e tatau ona toe alu faalelei auala o fale ma tufa i ma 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 totogi tagata faigaluega ma masini mea uma na fai i le taimi lea. Manatua, e leai se paketi a le Malo na o le 3% lea na tuuese e fuafua i mea faapea. E le taitai lava ai. Ona fesili loa lea o le Malo i atunuu i fafo. Ae se fesoasoani, aumai loa le tupe. O le tupe la lea e aumai, e aumai e totogi ai mea ia leaga e leai se tupe a le Malo o Samoa na lava, e le o lava se tupe e pe a tulai mai se faafitauli tele faapea e ova 50 miliona laka e agai i luma le tupe e tatau ona faaalu ai. A, o le tupe la na e aumai e faatumu ai le pu lea ma faigaluega ia. A, o le mea lena lea o tagata, e le faapea ni tupe e aumai tufa. Lea la ua tulai mai le tai pei la o le taimi lena lenei i le, i le, i le, i le i le faamai lea ua i ai nei, o lea ua te i lava ua leai ni galuega a le toatele ua, ua, ua le tele tupe le maua a pisinisi. Ua tele taimi faigaluega o tagata ia leoleo ma fomai ma tulaga faapena, e le i paketia i totonu o le Tala o le Tupe lea na fai, na fai talu ai nei. O le fesili la, o fea la e aumai le tupe e fai ai mea ia? O le tupe la lea e aumai nai atunuu ia, e fesoasoani e totogi ai cost ia, e ia, ia tau faaopoopo ia. A. E le faapea aumai le tupe lea ona faapea lea ua, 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 ua i ai le tupe faasili. E aumai lava la le tupe lea, e le mafai lava ona lava ai ma kava ai ia, ia, ia cost, ia, ia tau tetele ia ua tulai mai, ona o se faalavelave ogaoga e tulai mai. A. Mea la lena. O lea la ua tele la le fia tufa, ae vaai atu, e le, e faapefea ona totogi ovataimi o leoleo. Ia o leoleo, fomai, o la ua camp i le taimi nei. Ia, lona uiga, ua double, triple totogi o leoleo, o leoleo i le vaiaso i le mea e tatau ona i ai, ma le fomai. A, o fea la e aumai le tupe e totogi ai mea ia? Nai fakatu fuimu, o le a fai eletise. Ia, a o le taimi foi lenei, e tatau foi ona i ai se tupe e ave i tua e fesoasoani i nai faipisinisi latou ua leai se latou tupe e maua. O mea la na e le o malamalama ai le toatele, a, e tatau ona faamalamalama faapena. E le faapea a aumai le fia sefulu miliona mai fafo, ona faapea lea, o le tupe lea e avatu e tufa sao i aiga ia na lavea i le tsunami. E leai. A o ai e faia auala, o ai e toe faia uma mea uma na faaletonu ma tulaga o mea faapena. E i ai lava fesoasoani i le Malo nei aiga, ae tele le isi le mea e faaalu ai. Ma o la ua uma ona faa, na sue uma tusi ma tilotilo i faaaluga o tupe, e leai se tupe e alu, e alu sese i se mea. Ma le faaaloalo lava. Ia, o le ala tonu lena na avatu ai le fesili i lau Afioga i le sui usufono, leaga lea na i ai i taimi nei, ma aumai se malamalamaaga ia faauma ai le mataupu lea. Tele le tau faasese ma tele o nei tala feaveai ma fai mai o tupe. Ia, tatou, afai tou te le mafaia ona tufa le tupe lea, ia aua ne i toe pisa se isi. Folo loa i auala ua uma ona fai e le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, mulimuli mai ai. Auala ia ua uma ona fai e le Tuilaepa aua le agai i luma o le Malo, mulimuli. Ou te le o fa... Ia, manatua foi. Ia, saunoa mai. Ia, sorry, sorry. Manatua foi la lau atu i totonu. Na ua o atu i totonu ia fesili loa i lau, lau tausiusi ma lau teutupe a le Malo. Se i aumai le tala o le tupe lea tsunami, le tupe lea na aumai ia ai ma ai ma ai ma lea Malo ma le mea na faaalu ai. Ia, o masau le lipoti, avatu le lipoti tilotilo i ai. Ia, aumai le tupe lea na aumai i le misela, feoga i ai, ia ave i ai. Lala ua ia latou uma lipoti ma le faaaluga. A, a na agai atu la i le taimi lena, po o le taimi lenei e i ai se faaletonu, se ua leva ona laga i luga, a, Toleafoa. Ua leva ona omai faapea mai a ma ma, a lea ua tilotilo atu, oi leai alii, a na matua manino. Ma le isi mea, pei foi ona ta talanoa i le amataga o le ta polokalame, na sa i ai lava le, a, ia Fiame i le taimi lea, ma Laauli, a, taimi o le Sugani, taimi o le Misela, la sa i ai uma malamalama lelei i faalogo o tupe nei. E leai la se mea a fia fesili, o latou la e fesili i ai. A, ou te le faalogo ia Fiame faapea mai e sue tupe a le Misela ma sue tupe a le Sugani. E leai, e le i saunoa faapena Fiame talu ona mai ai i le taimi lenei. E le i sau, e le i saunoa faapena se Fiame i upu faapea pe saili le mea nei. La e malamalama lelei lava i le mea nei. Seiavagana ia tagata fou ia ma tagata ia lea ma lea e faia nei mea. A, ae le i saunoa ia Fiame i ni mea faapea e sue le a ma le a le tsunami ma le misela. Leaga o la sa, o ia sa Sui Palemia i le taimi lea, a Minisita. Ia ma le faaaloalo lava. Ia, lea la ua manino nei mataupu ou te le manao lava e tuu oe e te alu ae se i faamanino lava le mataupu lea. O lea la e talia mai nei, pei e foliga mai o le matua sese o le mea lea e faasalalau e nisi o vaega faasalalau. A, pei o i lea lea e safa ai le atunuu i le mea lea o le faiga o faamatalaga nei. Pe faalogo atu i isi polokalame o taua tupe le tsunami, o tupe, o tupe o lakapi, o tupe o le misela, o fea o i ai tupe? Ia, a o lea ua tali manino lava lau fetalaiga i le po nei, faafofoga mai, o ai foi e le o faafofoga mai, talai atu i ai, ua uma ona i lima o le Malo lenei ia le lipoti. Ia, mulimuli loa le lipoti lena. Aua o le talitonuga lena, a, o le lipoti lena. O le mea lena e tatau ona e fesili mai ia tatou. A, aua o le isi lava lea luitau lea e avatu i le au tusitala lena lea e fiafia e kakavalea si o tatou atunuu ma tagata. O fesili na e tatau ona fesili latou i ai i le Malo lea ua i ai nei. Aua le toe fesili mai ia tatou, aua o lea ua uma ona tali atu, ua uma ona fai lipoti ma faamanino uma mea na. Ae ke fesili la i le Malo lea i ai nei, pe moi, a, po o le a le tulaga i ai. Ia, e le o fesili i ai. Na o le lau o le gaoi ma le ave i fea, ae le o fesili i le Malo lea. Aemaise, se fesili i ai laua ia, aua leaga o laua sa i totonu o mea uma nei. taupulepulega ma faiga o le faaaogaina o tupe ma mea uma, la e matua malamalama lelei. Pei ona ou talanoa atu, talu lava ona ma, o au foi ua fai si leva o matou mafuta ma Fiame, aemaise o le taimi lenei lea ua i ai i le vaega lenei, e le i saunoa Fiame faapea e sue ni tupe, a, o tupe galu tsunami ma le a ma le, e leai lava se tala faapena a Fiame na saunoa i na mea. Na o tagata lava ia ma le aufai news pepelo na i ina, e te ofo e mafai ona moe lelei i le po. A o fea mea e sau ai nei information nei e talai e news nei nei a matou i fafo nei? O fea mea e sau ai? O ai e sau ai? O ai e liki mai ai? O a ia information faamatala mai? Aua e le moe lenei mataupu sole. Na amata mai lava le i kai kai lava fai le paloka. Uma le paloka, tiga ona tou o ese ma le ma le faigamalo. A lea lava e sau le mataupu lea. O ai e sau ai nei mea? Ia, a foi la lena tatou te iloa tai foi lele o fai le latou mea lea o lapii ea po o le a ea le mea. A. Leai tagata ia, o tagata lea i inei ia latou ia lalafi solo i inei, ia ma isi faipule ia sa i ai, lea na i ai, lea pei e omai ma ituaiga mea nei, ma tagata ia, tagata foi ia lea e te iloa po o le a le mea e fita ai i le Malo sa i ai. Lea e avatu ai la tala nei, aua o lea ua tatou iloa, se o tala faatupu uma nei na fai nei mea lea na sese ai le toatele o tagata ma palota ese ai. Tala faatupu uma. Lea la ua malamalama le tulaga lea i tupe, tupe la ia, lea ua faamaonia i, ua faamaonia i, i mea ia ma le soo. O le mea lea na folafola faapea e, e tou te o nei i le falepuipui, a, a faapea contempt of court, falepuipui, toe faasala, a. O le mea lena lea sa matua aumai malosi mai le taimi na fai ai lenei mea. A lea ua oo mai i le iuga o le faamasinoga, leai se faasalaga, Leai se falepuipui, faamaonia le tautala sao. O le a sou, sou iloa i ai, ua le mauga o le Maota o Samoa viiga o le Atua, ua faamaonia le tautala sao. Ia, a lea fai mai latou, ua faamaonia le solitulafono. Oi sole. A, ua faamaonia le, le mea na mafua ai ona ave ia outou i le, a. Ioe. E tatau ona faamaonia, e tatau ona faamaonia le mea na ave ai outou i si matou faauigaga, e faamaonia. Aisea? Leaga faamaonia le tou tautala sao. Ia. Ia, e pei, faafetai ia. Ia, o pei a lea ua tatou talanoa, a, e i le matou tilotilo, e i ai lava le taimi e faasolosolo mai ai e le Atua mea i le mea lenei, aua e, e lea ua matou iloa, e toe faasao lava e latou latou tala sese ia na fai. E toe faasao lava. Ea, lea na aumai ai e latou, totonu e le i umi ana i totonu a na faasao mai, a, faasao mai e le Minisita o Eleele nei faasao mai, e leai se mea o tupu i eleele faa-Samoa, kau Samoa o lo o saogalemu. E toe faasao e latou, a, ia, lea foi ua faasao e latou le latou Minisita o Tupe lea e i ai nei, e leai ni tupe faapena na aveese ai se, ni mea faapena. A, aua e leai se tala faapea mea na ai se e le Malo se tupe tsunami ma le misela, e leai ma se isi o toe tautala i lea mea. Saunoa i lea mea. A. O kemi e saunoa ai le, kemi e la fau e saunoa, kemi e saunoa ai le susuga ia Laauli, a, e fofo lona lima, Kapuala, a, ia ona pugo laitiiti lea i lalo, a. Ioe, o lea ua tuu atu, a, ua tuu atu i alii faamasino, a. Ia, fesili mai loa le isi fesili, faafefea la le Palemene, a, o lea ua, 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 a. O le a sou finagalo i ai? Aua lea na faatatalanoa foi ma le afioga i le Professor Afualo ananafi pe 3000 ea e faasala ai se tagata faatoa mafai lea ona aafia lana nofoa. Aua tasi lena mea lea pei faafefe mai ai supporter o le Vaega Faaupufai o le HRPP. Ia, lea la o le a tatou o atu i le Palemene, se mafai ona e oo i le tulaga lea e matuai faamalamalama lelei le faafofogaaga a le atunuu. Ia manatua muamua lava ia o le mea it's a civil matter, a, e le o se criminal. Ia, lea ua i ai le mea lea e faasalaga, ia, a lea ua faapea ua faamaoni, ia, a la e sau ai tua, e leai se, e leai se faasalaga, e leai se sala tupe, a. Ia, manatua foi la, e independent lava le court, e independent foi tuatasi foi le Palemene ia, a. E pei foi o le mea lea na faamaonia e le Palemene le sala a Laauli. A, e le faapea la faamaonia e le Palemene, na apa atu lea o le court, a, apa atu le faamasinoga, le tatau la ona aumai i inei, a, fai sona faamasinoga i inei leaga ua faamaonia i ina ia outou. A, ia, e leai, e le i apa, a, na fai lava e le Palemene lana ia faasalaga ma lana suesuega mea ua fai, mautinoa ai. Ia na gata ai le Palemene, a. A o le mea la lea ua leaga e manino le faaiuga, e leai se faasalaga, ma e ua uma ai foi i, e le toe i ai se ogaoga o lenei faamasinoga e toe agai ai i luma. O lea ua malilie ia taitai e lua, mo ia e taatia i i, ia lea ua uma ai foi i i le tulaga lea. O le iuga lea lea manino i le faamasinoga latou. A, ae i lalo lava ia o mea o faasalaga, o la e manino lava le faasalaga o tagata e aveese mo faasalaga e aveese ai lona nofoa o le Palemene. ia, ia, ia aafia i se faasalaga ua 4 tausaga, sili atu, a, faafalepuipui, ia, po o le ova atu i le 2000 le sala tupe. A. Ova atu i le 2000. I le sala tupe, na e manino lava. A. Se i vagana afai ua molia nei oe ae sau lau sala, e faasala oe i se faasalalaga, a, ova atu i le $2000 lona sala, ia ma le ova atu i le 4 pe 5 tausaga le faasalaga faafalepuipui. E okomeki lava le aveese o lou nofoa. A. Ia, a lea la e manino lava le, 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 le faaiuga lea na sau. E leai se faasalaga. O le a la le mea o le a fua i ai le, a, fea la e fua i ai le mea lea e tau talanoa mai. Ma le isi mea, pei ona ou talanoa, o le, o le tulaga le fetaui lea e i ai nei, leaga lea na ave foi e matou e ave i tua latou tagi, lea na ave i nai faamasino Samoa, lea na ave atu tali ave i tua, a. Ae ana faapea la e fai faamasinoga, a, a o le a tulaga e tulai mai? O le mea lea na lea talanoa atu ai. E le, e le, e le talafeagai lea mea o le talanoaina o mea e tupu ia matou, ia maua. Ae faapefea la pe ana fai la faamasinoga? A, faapefea pe ana fai la faamasinoga aua e criminal nature la faamasinoga a latou. O mea tau solitulafono le mea lena ia latou. E le mafai la ona talanoa mai faapea ua faasala matou i le mea lea e tusa pe leai se faamasinoga. Ae leaga e le i faataunuu la faamasinoga, lea na fautua ai le latou loia, ave i tua, taumafai e ave i tua tagi ia outou leaga o outou e solitulafono tou mea ia e ono afaina ai le nofoa o le Palemia ma nofoa o outou ia Minisita. O le tala sao lava lea na toe saunoa ai lau. O le mea leaga lea e talanoa atu ai. A o le taumafai lea e talanoa mai o tagata ia i na le malamalama ma le aufai news. Ia o le tulaga lena. Tulaga lena. A foi la tuu le, e leai foi se mea o le faaiuga. Ae silasila, e leai se mea o le faaiuga o lo o faapea mai, ave i le Fofoga Fetalai e fai sana faaiuga. E leai se mea faapena o i ai. A, e leai se mea faapena o i ai i le faaiuga a le mea lea mai nei. Ae manino lava. Ae nuu, ae le i see Ae matou te le o, le a ua matou taliaina ma le toeaina, ia, ma, ma le, ma, ma tulaga o le a i ai nei mea o tulai mai. Ia, ae nuu. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le sui usufono, Lealailepule Rimoni Aiafi. Manaia lava le faalogologo atu foi ma faafogafoga atu le mamalu o le atunuu, tele foi o le faamalamalamaina o mataupu ua tuanai. O le manaia ia o finagalo o le matou sega. A laulau nei ua alu ai lava le tatou taimi. Ia, ae ou te talitonu, lea lava ua talanoa lava latou ia. Ae tasi lava le finagalo lea na ou aumaia, e le o lenei la, a o le isi tatou polokalame, faapea mai ai ia James Batt, ua ua tou manumalo, ua, oi, ua tou guilty i le tou tautala i le mea sao. Ua guilty Tuilaepa ma lau Afioga i le alii faipule faapea foi le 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 susuga foi i le tamaitai loia, ia, po o le le susuga foi ia, ia Maiava, a, ia ona o le tou tautala i le amiotonu a le Atua. Matou le fai O le pei o le mea lea e, aua o le mea lea na tele lava le matou faamatalaga na lafo e matou na mafua ina ua ua sau le iuga a le Faamasinoga Maualuga, a le Supreme Court, lea na manino le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga, a le tulaga o le faatautoga lea na fai, a, matua manino lava, soli faavae, soli tulafono. A. Ia lea, o mea la na lea na sau, lea na amata loa ona fai ai matou tala, ia ina ua sau nei la le iuga a le apili ia matua ese mamao lava ma le iuga a le Faamasinoga Maualuga. Ia lea na ala ai loa ona lafo ia upu ia ma fai, taimi na fai faatalanoaga ma tulaga o mea faapena. A, ia ae e ui i lea, ia, talitonu Toleafoa ma Ainuu, pei ona ou talanoa atu i le amataga, ia ua ta toe fai se manatu i lea mea. A, ia lea ua tatou silasila i ai ma tatou vaavaai i mafuaaga ka i ai nei mea ma tupu ai nei mea. A, ae pei lava o le mea lena lea ua tulituli mai nei e le tiapolo, a, mai latou foi le au tusitala ia e faatuatua le afi ma faatupu vevesi. Faapea ua, ua, ua guilty ia afioga i le Taitai ma Lealailepule, ua tatau ona aveese ai la nofoa ma le Palemene. Ia, e faamalulu atu Toleafoa, e i ai mafuaaga e tatau ai ona fai lea mea ma talanoaina. Muamua, o le a le faaiuga? Ia na e sau le faaiuga e manino. Lona lua, e i ai faasalaga a, e tatau ona i ai faatoa talanoaina se aveesega o se nofoa. A, faasalaga tau tupe na e pei ona talanoa atu e 2000 ma ona tupu sala tupe, ia ma 5 tausaga faafalepuipui. Ia, faatoa faapena ona tilotilo i se ituaiga mea, mea na e mafai ona aveese nofoa. Ae o mea ia faapea e leai se faamatalaga, na e manino no penalty. Ia, se i tago e faamatala o le no penalty, o le faasalaga, ia o le mea lava e i ai. Ioe, ua tau, ua tau lau o le, o le mea lea e i ai. Ia, ae o le seaga mea, ia, e leai se faamasinoga na faia, ae toa ia, tatou, tatou ave lea i uta. Ioe. Ia, ou te fiu e faamalamalama le tagata e le fia malamalama. Ia, o le tulaga lena e i ai. Ia, ou te talitonu ia ia feoti faapea mai se tausia tuli ai le ala ma Toleafoa. Ah. Ioe. E loga le mea lena ua tatalo, tatalo, lea po, lea po tau vili mai i le Fofoga Fetalai. Ia. Ioe. O vili mai se Fofoga Fetalai i lenei taimi. Faapea, ia, ae alofa ia ma fau faasese i se koiga la sao le mafaufau Fofoga Fetalai latou. O le ua taumafai e uga'i le, ia, ae, ia, o lea foi ma tapena i ai nei mea. Ioe. Moi, leai, e faamalulu atu foi i lau Afioga i le sui usufono. E mafua ona ou fesili, ona a e le tali mai i le aso nei, a, o lo o aveesese pea isi media ma isi media ma isi media, a, i lenei mataupu. Mea na e finagalo malie foi la le Pule. Ou te le manao e te foi i le po nei, ae se i faamatala atu. Aua o lea ou te iloa nei, o le, so o se mea lava ta te faalogo ai i litio uma ia nei, o le faasilasilaga, a o le mea ta te mafaufau, o fea mea e sau ai? Po o ai la e sau ai? A. Aua mautinoa leve o faasilasilaga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, na o lau Afioga lava le Faipule ma le Susuga i le Tusitala lau silafia ia Atanoa. Pau lava na. Pau lava na. Ia, a lea lava e sau lava ma te faatali lava se i lua afifio mai ma Atanoa, tatanoa. A o fea mea e sau ai mea ia lea e talatalanoa ai? Fa, lea, la la ua manino le po nei, a. Ia, tatou uma ia lea e finale e le manino le tupe, ia tupe ma ia mau tupe ma ia tupe, a, tamā ma tinā matutua. Ia, ia, kou, kou fai se fuafuaga nei tagata e faasalalaua nei mea. A toe faasalalau mai, na tou fai lea i ai, se faamolemole, faasalalau mai ni mea sao ma ni mea lelei. O matua sese lava le polokiki nei taimi. O lea e fai mai a RJS, eseese lava le poto masani, ese le poto aoaoina. O le a sou silafia i ai, Lealailepule? O le a se eseesega o poto na? E manatua oe Toleafoa mai Nuu. Se o le faamaoni le tau fai le poto ma le le poto. Aua po o le a lou poto ae leai se faamaoni. E maumau lava le taimi. A o le mea lenei o le valaauina ma tulaga o mea uma ou te faia, o le faamaoni lava o le mea lena e i ai le atamai ma le poto. O lena e iloa ai le tagata poto. Aua e le, po o le a lou poto ae talapepelu, e leai la, e leai se, e le o se poto lena mea. A o le mea lea lea e tau talanoa atu ai faafetai lava, ae o le mea moni, pei foi o lea ta te talanoa muamua, se faafetai ia te outou, o oulua, ia lua afioga, aemaise foi le afioga ia Tima le Matua. Ia manaia foi a le talatalanoa mai a le uso lena ia Pulotu. A, o la ua amata ona tele le suiga ia Pulotu. Ua amata ona tutoatasi ia sa talosaga muamua pe ese le mea e tu mai ai. Ae faafetai ai ia te outou, o lo o maua le avanoa o matou, ae avatu ai le matou pitolaau. Aua o isi fai news, ua matua mamusu lava e talanoa mai ia matou. Aemaise lava vaega i Niu Sila. Vaega i Niu Sila, lea e tafua le afi ma ave le tala sese i Niu Sila. I tagata i Niu Sila. Ua matua, e faapefea la ona fai se faamasinoga? A leai ni itu se lua, e leai se faamasinoga e fai. Faapefea la ona fai le latou faamasinoga ma fai se latou faaiuga tonu pe afai na o le toatasi lava le tagata la e faalogo i le taimi. Ioe. Mea foi lea na fai mai ai Iesu, e tatau lava ona i ai le Titania ma le Saito. Ia, ia, lea ua i faapea. Ia, a o le mea lena lea e tupu nei, se ua laki oulua mai, e faafetai atu ai ia te oulua ma i latou o lo o talanoa mai. Ia, o lea e maua atu ai le matou pitolaau. Ia, ma o lea tatou te talanoa. A pe sese au tala Toleafoa ma Ainuu, ua leva foi ona e fua. Ioe, o le mea moni lea. Manatua foi a Lealailepule le faamasinoga a Pilato ma Iesu lea na fai e Pilato. E tutusa lelei ma le faamasinoga lea na fai i lau fetalaiga ma le Taitai Sili a Tuilaepa ma le Tamaitai Loia. O le faamasinoga lava lena e tasi. Leaga e leai se mea e fou i lalo mata o le la nei. Lea na fesao ai Pilato ia Iesu, O oe o le tupu, o oe se tupu, tupu o le lagi ma le lalolagi ma mea uma na. Na tali lelei alii e faaoli. I, fai mai noma Pilato, Te le iloa o au e i le power e mafai ona faasaoloto ai. Fai mai Iesu, Leai se pule ia te oe na o lou Tama i le lagi. O le mea tonu lava lena lea na ifo ai le faamasinoga lea na ta fai. Ioe, o le mea tonu lava lena lea na ifo ai. A na le faia, a na faapea e fai e Iutaia le faamasinoga a Iesu, ailoga e i ai se faaolataga. Ou te manatu a na faapea e fai e se isi faamasino le faamasinoga lea a outou, a, ia te au ia ma tou amene ma amene ma ou faafetai i le Atua i le tali filemu a le tatou atunuu ma agai loa i luma. Ia, a lea foi ou te faalogo atu o lea foi o le a toe avatu. Ia, lea la ua uma lena futia. Tatou faatalitali le taimi e toe foi mai ai tua finale lea na e taua Lealailepule, le 11 miliona lea, a. A o le i avatu la lau sili lena ia Lealailepule. Lealailepule, ia, lau Afioga i le sui usufono, a o tatou i ai pea i le tulaga lea tau tau leitio, ia e tasi lava le tatou leitio ae afe. E fiu lava E uma loa ona tatou talanoa, ia omai foi attack foi i le vaiaso foi i le, ia e fiu lava latou e u mai le au, e aumai lava e tali lava le tali pupuni ua uma ona saunia e le Atua e tali ai au ia e aumai. O le mea moni lava le pule i le faafofogaaga a le atunuu, ua oo lava i le tiapolo faasa au o tautala. Ia, ae ta te le tio foi, leaga faasa foi e le tiapolo ma faaleaga ia si toeaina o Iopu. Ia, ae la e fai mai si toeaina, po o le a lava le mea tou te oo ai le tou faaleagaga o au, tasi lava le mea tou te le pule ai, na o le ola. Ia, le agaga. Mea la na, tou te fiu e faaleaga Toleafoa, la e ola lava Toleafoa. Amene. A pau lava na, ioe, a pau lava mea ua faafia ona siaki au lou tino, a, ona e okay lava le tino o le taita i le isi fale tonu. Ioe. O le mea la lea e avatu ai, ia, mea lea e avatu ai le fesili mulimuli lea a matou, leaga le Pule, o lea ua uma ona pasi le tulaga lea Finale i le vaevaeina o le 11 miliona lea, a, lea na, lea na tau, tau fai ai se mea e faamalie ai le miliona, a. Ia, a o mea nei, o le a lou finagalo, e mafai lava ona toe liuliu le tofa pe leai, po o le mea a pasi loa e le mafai, pe o le a sou silafia i ai? Manatua o la ua pasia, la ua uma ona ia, la ua uma ona earmark, a. Ua uma ona i ai le maliega o le mea e faaalu ai le tupe lea. Ae pei ona talanoa atu, so o la e i le Malo le fetuutuunai i mea faapea ma le tulaga i ai. Aua e le o faapea o i ai se manaoga naunautaiga i le mea lea e faatino i le taimi nei. A, le mea lea. Ia, ae e mafai ona taofi, se toe, aua lea e le toe mamao atu Iuni lea toe pasi ai le isi Tala o le Tupe. Ia, lea fai ai le isi Tala o le Tupe. Ia, ae faaaoga lenei tupe i lenei taimi, lenei 3 masina totoe, e fesoasoani i le atunuu i taimi nei o mafatiaga. A, ave i ai, ae se i fai le Tala o le Tupe i Iuni, toe faa, toe faaauau le mea lea na agai ai latou. A, aua e tasi lava le agaga, o tupe le 11 miliona lea lea na faaagaaga e latou, e ave i tua e atinae ai itumalo. A, ia, o le atinae foi le mea lea e taumafai atu ai, o le, o le, o le faaleleiga o atinae ma fesoasoani i le atunuu i le taimi tonu ua moomia. A, taimi ua moomia. E pei la o lau lava lea manatu, pei ona ou talanoa, e le o se manatu lea o le matou vaega, a o le manatu lava lea na o au. Lea ou talanoa atu ai au ia pe a faapea o le tulaga lea e i ai, e mafai ona i ai i le tupe lea, ua uma ona pasia. Aua o le mea moni lava, e leai se 11 miliona i le taimi lenei o taatia, foi lele, e leai se mea ua faaaoga i ai. O la ua uma ona tuumakamaga uma le faaaoga o lea tupe ma lea tupe. Ae pau la lea o le tupe tele lea e i ai, e le e ono aumai e faaaoga i le mea lea i le taimi lenei. Ona o lea e le faapea, aua a faapea o se mea foi lele ia uma le tausaga ia uma fai, ia e tau, o lea e avanoa, e le o moomia tele ona faatino, taimi e mafai ona faatino, na tulei atu i tua o le tausaga faaletupe fou. Ia, o le mea e mafai, e le faapea o se mea urgent, se mea e tatau ona faatino i le taimi lenei, a le faatino i le taimi lenei, e le mafai ona faatino pe a oo ia Iuni. O le uiga lena o lau faamatalaga lea i ai. Ae aumai le tupe lea, lea ua uma ona faavagavaga aua o mea tau atinae ma fesoasoani sao i le itumalo. Aumai loa i le taimi lenei, pe a faapea o mai e tufa mai fesoasoani i le auala e fai ai, a mafai ona latou faatinoa. I, ia, manaia lena. Ia, na o se tuualalo, a, na o se tuualalo e finale i ai, o latou ua i ai le pule. Ia, ia, o latou foi e i ai le agaga lena o le tufa. A, ia, o lea na tufa e finale o outou ia le tai 50. Ia, e i ai ma nisi tupe na outou tufa foi na mo fesoasoani foi Matalia, aua lea ou te mautinoa le $50 lea na tufa, a, tufa i tagata uma, le aiga e toalima tagata, Ioe, 55, ae manatua la, 25. e matua, e le gata i lea, a o le tupe la e pei ona ou talanoa atu, o le tupe ua le maua e le Malo, a, ua le maua mai le Malo ona ua faa, ua faatinofua le tele o auaunaga, a, e faitau miliona foi lena tupe. A, a faatupe, e silia atu i luga i le 20 miliona agai i luma. Tele atu le tupe lea na faaaoga foi ua le totoua e le Malo, ua faa, tuuina atu e le Malo faasala, faasafua, faasafua atu ma faa, foi lele ua aveese mai, ua le toe maua mai e le Malo, a ia faasoasoani i pisinisi ma tulaga o mea faapena. A, tusa o tupe uma lava lea na tau faaopoopo i ai ma le tupe lea, ae $50 lea na tufa i tua e fesoasoani i le faiga o le tusigaigoa, ae faaauala atu ai le fesoasoani i le taimi lena o le... Ia, o mea uma lava lea na faaaoga e, ia, o faiga faavae, faiga o mea ia i taimi faapenei. Ia, lea la ua malamalama lena tupe, lena itu. Tatou uma ia e mananao e tufa tupe, ia, na ua taatia atu i aao o le Malo. Ioe, tatou faatalitali se le iloa mea e tupu taeao. Te i o faapea mai taeao tufa uma le 20 miliona, a, ae ifo ia le tupe na e faa-replace. O la la ua manino lelei le mata o le vai i lau faalogologo atu, o le 20,000 lea, ia, lea la ua tatou iloa nei le mafuaaga na mafua ai, na, lea, o lea la ua mulimuli tonu lava le vaega lea i avagatau a le HRPP. Aua a le mafai ona latou tufa le 20,000 lea, ia, lea ua mulimuli tonu lava i le tulaga lena. Aua latou te le i mafaufauina e tupu mai se mea faapenei. Lea la ua tupu mai, ia, lea la ua outou nofonofo ma outou matamata mai, o lea la foi ua malamalama lea mataupu, e tatau lava ona tufa tupe. Ia, o le mea lena la e i ai, ia, o lea la au Minisita o le vaega o le tufa tupe. A, le vaiaso lea, ia, tilotilo lelei, ia, po o fea mea e maua ai se tupe, e tatau ona tufa tupe a le atunuu. Ae le i le atu ua uma le matou fesili lena, Lealailepule, se i faamalamalama, o fea o fai ai le case lea o le, lea fai mai Oloamanu ia matou, i se tasi foi o paaga a le matou vasega, Oloamanu, fai mai, a, Po o fea o fai ai le case lea a Lealailepule faamolemole o le o le afina o le o le o le Peresetene o Faamasinoga ia ma le Minisita lea. Faafetai. Na foi ua ua maea ona faia le faamasinoga lea. Ia. Talitonu ona o lea ua fetaiai tatou ma le lockdown. Ia, ou te talitonu ua tatau ona aumai tua se faaiuga. Ia, aua e la foi ta le ta tapunia ia le faatinoga o faamasinoga i le taimi nei ona o le mea lea e i ai nei, ae ou te talitonu ua ua tatau ona aumai tua se faaiuga ua leva ona laea le faaiuga le faamasinoga lea. Ia, lelei. Faafefea le faamasinoga lea a tamaitai e toalua ia le HRPP? O lea foi e faatali le iuga? Sa faapea matou ua leva ona tatau ona sau i tua le faaiuga lea. I. A, o, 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 o lea ua taligaga e matou sui, ia ae talosia ia, ia o lea foi e feagai ma, ia ae talosia ia, aua o lea ua aumai i tua le faaiuga ia a palagi ia ia matou i taimi o le lockdown. Ia ua tatau foi la ona aumai i tua le faaiuga a si vaega lea, aua sa i ai lava le matou talitonuga ma faanaunautaiga, tatau ona faatautogia nai matou sui i le fono lea pe ana taunuu, fono lea i le aso Lua. Ia a o lea ua le taunuu, ia ae talosia ia, ia ma maua mai le faaiuga lea e le i faia le isi fono, le isi soo ai nei. E talosia e aumai, aua i le matou lava matau, ia e faigofie le faaiuga pe a matou fua i fesili ia ma le aluga o le faamasinoga i lea aso. Ma le faaaloalo lava. Ia, ou te iloa o lena ua faafofoga mai, o le tele o faamasinoga ua uma ona fai, fai mai tatou faatalitali i le iuga. Ia, o pelese uma, ia, po o le fetalaiga foi ia Leulumoega, Fonoimoana, so o se taimi lava e saunoa ai Laauli, Tapuala, fofola mai ma ona lima, tilotilo loa i lalo o Tapuala ma lalo o le laulau, ia, ma mata lava o toetoe atu mai. Ia, Lealailepule, o se lu'i le mea nei i lau fetalaiga. A na leai lau fetalaiga, o le matua fall in love uma tagata i mea ia e saunoa ai nei vaega. Ioe. A o tele o mea, e le te saunoa mai ai, matua va i sigi. A, matua va i sigi. Le mea lena i lau fetalaiga, ia, po o lau afioga foi le hero o le Maota o Samoa Viiga le Atua, aua te vaivai. Aua te vaivai. Leai. Ioe. Vaivai. O vaiaso lava e saunoa i ai le vaega lea, o le vaiaso foi lena e tatou te talanoa ai, faatasi foi ma le fetalaiga ma le afioga foi ia Tiumalu Matua. Ioe. Aua te vaivai e talanoa. Sa tatou i ai i le mea lea Toleafoa. E tau se manatu i le mea lea i polokalame ia a le TV2 a le EFKS. Aua tatou uma matou ia ua leva ona EFKS. O le mea muamua, e lagona le faanoanoa ona le faataga pea e le Ekalesia o faatalanoaga nei. O le laisene, lea ou te malamalama leaga au sa ou Minisita Lagolago i i le o laisene ia na ave i le TV lea a le Ekalesia, na o mea o polokalame faalelotu. Ni polokalame aoga i olaga faaleagaga ma olaga o tagata i aso faitea. E le i i ai se laisene faapea e talanoa ai mea faapolokiki faapea. O le isi mea, afai ua faia latou mea faapolokiki, e tatau foi la ona aumai se avanoa ia matou, ma aemaise o matou EFKS amata mai ia Tuilaepa, o le Sui Ao, o le Ao o le Malo. E le faapea i HRPP, ia kai se vagana le Sui Ao. A o tagata uma ia lea ua leva ona tigaia mai le Ekalesia ma totonu o le Ekalesia mai le amataga, a o tautua. Tatau foi la ona aumai se avanoa ia matou e avatu ai se matou leo. Ae peitai, ia ua fai lava na o latou. Fai lava na o latou. Aemaise le tama na o le tama, tama o Tapuala. E le lotu EFKS. E le EFKS, a o ka fesili foi lena e te faia. Ia ma kou tagata foi lea i aoga le igoa Tusikala. Ia, ko loa i mau uiga na ta te le fia talanoa ai ua iloa uma e Samoa uiga o tama. Ia, lea la na avatu loa ia pei o ia na lea e faasoa fesili ia ia Laauli ma le vaega, ia ma seetia atu lava i fesili ia le faavaea, ma fesili sese ia pei o ia, pei e nofo foi lele faaoso upu foi lele e fai mai si vaega lea, ia ma sau lava lea o latou. A ia e se paolaga le mea ou te faanoanoa ai. Ou te faanoanoa foi ia, ou te faanoanoa ai i le tulaga lea, i le Ekalesia, i le saga faataga pea o ia mea. Ia ae le manatu ai foi ia matou ia o tagata lotu, le le tu lea. A le isi la mea, sa tatau foi la ona faapea se latou talitonuga. Ave la se avanoa i le HRPP. Ua leva ona faavae le EFKS i lalo o le taimi o le HRPP. Ia ma tulaga faapena, ina aua ne i faapolokikia ma faamanatu tutasi ma vaai tutasi, ae se i vaai mai foi ia matou ia ma lea itu, ma avatu ai se matou faamatalaga. Ae a ou fiafia e fai le ia tulaga lea i ni, ia, ia na o se tala e faamatala atu, se manatu e avatu. Ia aua e, a tatou o loa i le agaga faaleagaga ma le tulaga faapena, e tatau ona tutusa uma tagata e vaai. Aua le fai mea faapito i le isi. Ia, pei o tulaga lena, e lagona ai le faanoanoa i le mea lea. Ia, aemaise lava i le tama lena na e faia ia interview. Ia, e matua faanoanoa lava i ai i ia ituaiga tagata faapea. Ia, ma le faaaloalo lava. I, ia, ona lea e te taua, e whina le, e le, e le o i totonu o le Ekalesia foi na le, pei o mea la e vaavaai atu ia, o nā mea uma la le pule, ia, a o Toleafoa, o le tagata o viiga o le Atua. Mai ia lou olaga atoa, o le tagata, o lau tagata vaivai, ou te fiafia e pue pe se lotu ma faasalalau viiga o le Atua, o lau galuega. Ioe. Ua iu ana ua oo mai ai i inei, ma ou fesili, pe aisea le mea ua sau ai tatou talatalanoa, a o au ia o le tagata e fiafia e takiago ma e alu vivii i le Atua. A lea ua mai lava o sau i i, o sau fai mea la lea, aua le atugalu lou finagalo la le pule. Ioe, aua le atugalu. E tapena e le Atua ia Alaleo ma tagata aua foi le manuia o Samoa. Ia a faapea ua vaai lena tulaga, ia, ou te iloa e moni lelei le saunoaga ma le fetalaiga lea a le Pule. Ia te au lava ia, ia, e leai se mea o i ai. Ioe, tatau foi ona i ai ni polokalame foi nale. A faapea lava o le faalogologo atu o lo o aumai ai mea e le manuia ma tulaga faapena e faavevesi ai le atunuu, o le a le mea tatou te popole ai? Aisea? La e soifua le Atua. La foi e musumusuina le Agaga Paia. Ia, ta te le fai atu se tala te fiu faapea e ave au e faasolo ma ave au faale-tulafono ma a ma a. Ioe, a lea ua ta fai atu ta ita ia. A, o le polokalame a tatou, o le polokalame o le Maota o Samoa, o viiga o le Atua. Amene, Ia, amene. Afai la e finale e, o ai lava e sau e faatatalanoa i luga o le Maota o Samoa, o viiga o le Atua, e le o le a se isi mea e popole ai. Ioe, o le mea la lea ou te tatalo atu ai, ia, e sao le manatu, sao lelei, ia ae aua ne i tatou popole foi i ai. Tapena foi le Atua se isi alaleo, o lea ua i ai le fetalaiga i le Afioga ia Timolo Matua, ia lea foi ua, le isi uso lea faasalalau, lea foi ua faalogo maua ai lou avanoa. Ia, e te iloa pe uma lenei tausaga lea o le pule ua 11 alaleo e te talatalanoa i ai. Ioe, o le taimi lenei, ia. Faafetai lava faamalosiau mai Toleafoa ma Soeainuu. Leai, faamalulu atu foi, faamalulu foi i le au toeaina ma le, ma le laulau a le EFKS. Leai, o le, o le pau lava lena, o lea e avatu sao lava manatu latou i lou talitonuga, aemaise le tama lea e faia interview, ia, aemaise foi, fai foi e tatau ona manatu, manatu ane, manatu ifo. E le tasi se Vaega Faaupufai, e le tasi i totonu o Samoa. Afai manao e kulikuliloa le amiotonu, ia, e, o le mea lena e tatau ona fai. Ia, tatau ona faatino. Ia, ma e, o le, o le, o le, o le Ekalesia, le, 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 o le TV ia le Ekalesia, o le galuega lena na faavae ai ma faatu ai. Pei foi le foi i ai le, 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 le channel po o le, le alaleo, le alaata a le, a le Katoliko. Ia, e leai lava ni mea faapea o fai ai. Ia, ma tulaga o isi Ekalesia. Ia, ae pei lava na o le pau lea o le, ua faaleaga ai le auaunaga matagofie ma le tulaga i ai. Ia te au ia, e faapolokikia ai fua ma faaleaga ai fua le TV a le Ekalesia i ia mea. Mea faalelalolagi. Mea faalelalolagi mea nei. O le, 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 o le misioga ia ma le, ma le, a le Ekalesia o lo laga faaleagaga o tagata. Ia, ae taatia mea lalolagi ia lea e i ai TV, commercial TVs ia ma, ma, ma alaleo e, e fai ai. Ae taatia ia, ia TV ia ua faaleaga ifo le auaunaga a le TV tu i mea faaleagaga, ia mea faapolokiki, mea a le lalolagi. Ia pei o le mea lena lea e tau ona tau ona oo i ai se faamatalaga i le tulaga lea. Faafetai Maota o Viiga, se o le mea taua lea. Tau pau lava lea o le mea na tatou ola mai i le lalolagi nei, pau lea o le mea e finagalo i ai le Atua, o le tatou vivii atu iā ia. Tatou faafetai ai ia i mea uma. Ia, e faafetai, faafetai lava Toleafoa ma Inu, aumai foi ua oo i ai tatou talanoaga i le vaega lea. Ma le faaaloalo lava. Ia, lelei, ia ua uma matou fesili i lenei po. E faamalulu atu foi i le tatou vasega, ia, o manatu, na ua kilia uma mea sa gegefu ai lenei vaiaso atoa. Aemaise foi ia tama ma tina matua na valaau mai ia Toleafoa, ia na ua faamalamalama atu. Aua tatou te popole fua i le nofoa o le toeaina ma le nofoa o le Lealailepule. Ioe, na o le Atua e pule i le nofoa o le alofa. E le, na o le Atua lava e ave ai le nofoa o le alofa, ia ma Malietoa e nofo i lana nofoa vaevaeloa e faalogo ai Samoa. Pau lena, ia aua tatou popole fua tatou ia, ia e alofa foi le Fofoga Fetalai. Se o mea tau faafefe, mea ia e faafefe mai le mamalu o le atunuu, ia ua kiga taliga i nei kupe, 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 ia, ae musu e kufa kupe, ia. E sa, e sa lelei lava, e le, o, ke, ia, o lau talitonuga, e mamao lava ma le, ma le finagalo o le Fofoga Fetalai ia mea i lou talitonuga, aua o le loia foi na te malamalama. Ae pei lava o tala a tagata i ngā pigi mea foi e faaoso ai ma faatupu manatu. Ia, manatu o le tiapolo, manatu o le, ma e i ai faiga faavae o mea nei, la foi e manino lava ia Tulafono, ia ma Standing Orders, Tulafono Tumau a le Palemene, i uiga ma, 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 foi, ma tulaga e, a, a solitulafono e aveese ai tagata ma nofoa. E le faapea o ituaiga tulaga o mea faapeni. A, e la e manino lava ia aiaiga e mea fai, e le faapea so o se so o se so o se Tulafono lava ma tulaga faapena ma, ma e i ai foi mea na tupu muamua, ia e le i ai, e i ai lava ni tulaga faapena e i ai. Ae o le tulaga lena, ia, le mea e faigata, e faigata o le talanoa o tagata e le malamalama, a, e le malamalama i Tulafono, e le malamalama i faiga faavae, ia ma tulaga o mea faapena. Ia o le mea lena lea e ta te, e pei ona ta talanoa ai foi, ia tatou te fiu e faamalamalama le tagata e le malamalama, e le fia malamalama. Ia, o le tulaga lena lenei, aemaise lava i lau tusitala. Ia, aemaise lava i lau tusitala, e le faapea o tusitala uma, e faamalulu atu ia te oulua ma le toatele o tusitala. Ia, a o tusitala ia ta te faapatu, mea e tatou te iloa ma tou faafofoga foi i ai, lea e ave tutasi lava le latou feau. Ia ma talanoa i mea faapea. Aua ana sau lava se faaiuga a le Faamasinoga o faapea mai, ia, o le a tuu atu le, a, o le a faaiuga o nofoa ma o le a, po o le a se faaiuga, e tatau foi ona tuu atu i le Fofoga Fetalai sana ia faaiuga, a, i le tulaga o i ai le, le faaiuga a le Faamasinoga. E leai ma se faaupuga faapena o i ai Toleafoa. Ioe. Pau lava le faaipuga la e i ai, lea e manino mai pe a e tau faitau, ia ua uma ai i i mea ia, ua talia foi e le Faamasinoga le agaga o taitai e lua, a, ma le taitai o, e faataatia loa nei mea e leai se mea e maua ai le agai i luma. Ua lava nei mau mea na fai, a, ae taatia ai loa nei ia, ia mea i i, a, ia, ma, ae manino lava, a, ae le faapea mai, ia, talitali oulua, lea o le a ave oulua i o i le Fofoga Fetalai, oe, e se, o Lealailepule ma Tuilaepa Toleafoa, e leai ni la palota na faia. Ia ma le faaaloalo lava. Ia, e faaiu atu ia le se matou faasoa atu foi ma se manatu foi e faamalulu atu ai i lau Afioga i le Failautusi o le Vaega Faaupufai o le HRPP i le Luka e 10 a lona fuaiupu 18, a, na faaalia mai i ina i le tala lena faitau, kuulu mai Satani i lalo, a. Pa le fagatili, kuulu mai Satani. Le Luka e fia faamolemole. Ia, o le Luka e 10, o lona fuaiupu e 18. Faapena le agaga, ioe, o lo o ua toulu mai uma nei tala sese i lalo. A, ae fai mai loa lona fuaiupu e 18 i le Luka lava lea e 10, a, fuaiupu e 20, fai mai, Aua tou te olioli i le paaume o Satani, a ia outou olioli pe a tusi outou igoa i le lagi. Lona uiga, na o lau fetalaiga ma le Afioga i le Taitai Sili ma le Tamaitai ma le Tamaitai Loia ia Fina lea Visikota, o lea ua tusi outou igoa i le lagi. Ioe, ia tautala sao i luma o le Faamasinoga. Ia, faaiu atu ai matou upu faapena, ona o molimau na Tusi Paia. Ia, tatou mitamita i le tuuulu mai o Satani, ae fai mai Iesu, aua, ia tou mitamita pe a tusi tou igoa i luga o le tautala ma le faamaoni. Leaga e i ai tagata ua tau tou pepelo i luma o le Tusi Paia a o molimau i le atunuu. Pei o le tulaga lena. Tau ina tatou vaavaai faalelei tatou tama ma tina, vaavaai lelei po o ai na tule lima i lona Tusi Paia. O ai na, na tauto pepelo, o ai na tauto ma le faamaoni. O mea na e tulituli. Ia, lelei, Lealailepule Ainuu. Faafetai. Ia, avatu ia le agaga maualalo ma le agaga fiafia i lenei taimi, e le gata i le tatou feolaiga, ia fai ai le sui o le Toleafoa e fai ma fofoga taumoli foi o le matou vasega, aemaise foi le vasega a Ainuu ma le latou Facebook, ia e momoli atu ai le faafetai i lau Afioga i le Hero, ia mo le tatou faatatalanoaga. Ia, e le i uma faiaso e le Alii, alofagia e le Atua, ia faapena lava ona Tulou i lou malosi, aemaise o Faleata ma le Vaimauga o lo o malosi ai le Koviti i le taimi nei. Ia, ou te talitonu o lea ua uma ou tui e tolu, tolu ou tui la ua uma, ou te iloa pe ua toatu. Ia, ou te iloa lava o lo o mamao lava le Koviti ma lau fetalaiga. Alofagia e le Atua mo le tatou maua foi se avanoa ma lea vaiaso pe a oo atu le ola ma le soifua. Momoli atu matou alofaaga, le matou vasega. Toatele lava le matou vasega i lenei po i le faatatalanoaga, momoli atu alofaaga a le Afioga ia Papa Sitoi, o le Afioga foi i le Taitai Sili o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua, ia po o le Taitai foi o le Vaega Faaupufai o le HRPP, ia po o le Sui Taitai foi o lo o faapena ona lagolago foi i le Tamaitai Palemia mo le tatou Malo. Ua uma matou fesili, uma foi ma le tatou taimi, ae tuu atu le avanoa e te faatofa mai i paaga o le tatou polokalame. Ia, faafetai Toleafoa aemaise foi Ainuu i le paia ma le lasilasi o le tou vasega o le a le autalaina i se faamatalaga, aemaise foi le paia ma le mamalu o Samoa ua maua mai le tatou faatalanoaga i lenei po. Malo faafetai mo le matou avanoa i vaiaso taitasi. Faafetai foi le tatalo mai ma le tapuai mai i si o tatou atunuu. Nei foi o lea ua poia i le faamai. A o le taimi nei pei ona outou silafia, ia ua ova le 1000 o tatou mai. Ou te iloa ua ova atu ai ua 1200 po o se mea faapena ua i ai tatou cases. Ia, o le tulaga lea ua i le faamai, ma o le taimi nei foi, ia o lea e taumafai lava ona o le taliga o tatou fesili, ia ae o le mea lava i inei lava le matou fautuaga ma le tuualalo lea e ave i le Malo ia galulue faatasi ma maua foi le matou pitolaau fesoasoani i le Malo i lenei taimi o le faamai, ina ia taumafai ona tineia le faamai lenei aua o lea faatoa amata, ia a o lea e le i atoa se vaiaso ua ova i le 1000 cases. Ia, o le mea la lena, o le mea lea e tatau ona ave uma i ai le faamuamua a faipule ma le Malo i le taimi nei. Ia, ae faafetai atu ia te outou i le tou tapuai mai ma le tou amanaia foi o se leo o le matou Vaega Faaupufai. Faafetai foi i tou talosaga aua le Taitai ma le Sui Taitai ma i latou sui matutua o lo o i Niu Sila. Ia, maua mai le tala fiafia, ia o lea e toe foi mai nei i le aso Lua o le vaiaso nei, e toe taliu mai le faigamalaga ua matua toe faa maua le malosi faafoi o le Afioga i le Taitai, aemaise foi le tina i le faletua ma, ma, ma i latou. Ia, o le mea taua lea faafoi ai le viiga i le Atua, aemaise foi le tou nofo tatalo ma tapuai, e toe foi mai aua lona valaauina, ia, ma le tautua i le atunuu faaauau. Ae manuia tele lenei vaiaso i ona feau ma ona tiute. Ia, faatalofa atu foi i si ou tuafafine lena o Paula Banks, ia na ua mai lau message nei i le afiafi. Ia ua le maua atu se tali atu se message i le Ia faafetai mo le faamalosiau ma le tapuai mai. Ia aemaise lava ia aiga, uo ma e masani, ia ma le paia o le tatou au faafofoga a le Maota Viiga o le Atua, Maota Samoa Viiga o le Atua. Ia saga viia pea le Atua i mea tatou te faia. O le a lava mea tatou te faia i lenei olaga, o le a foi se auaunaga a tatou te i ai, ia, o le mea taua e viia le Atua. Faafoi ai lona viiga, ia, faafetai tele mo lenei afiafi, alofa atu. Ia, God bless, tofa soifua. Soifua ia. Ua toe 23 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Natou faafofoga mai tatou polokalame ma le Afioga i le Alii Faipule ia Lealailepule Rimoni Aiafi, ia o le aao tusitusi foi e le Vaega Faaupufai Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Ia, faafetai foi ua tele foi ia nai mea ua manino mai, ia aua lava le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu, ia ma lo latou silafia foi. Ia o le pese la lea e momoli atu ai alofaaga mo Afioga i le sui usufono, liliu mai ia o tatou aso soifua ma aso faailogaina. A uma tatou aso soifua ma aso faailogaina, soo ai loa lea ma tatou tala fou mai Atatanoa, ia ma se i tatala ai foi le tofa mai i Samoa. Ia o le pese la lea mo Afioga i le sui usufono. Ua faapoapoa o ni aso ua a o aso o lau toʻi e le tuua ina ua sau nei le vaa na tiu. sau a o le ava mamata'u i le mataisau tuila e pasa'i le leo manuiana e oo i le faavavau. Iesu agaga ua faafetai ua faamalo i lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto. Aua ua le gata i le sata ma le tuugamau o lou alofa, a o lea foi ua toe faailoa mai a se i fausiga. H-A-P-P se i pati ma po i le faaeaea le Atua o Malo e ala i le faaaogaina o lana aposetolo. Ua outou faia lava mea silisili ina i viia ai lo tatou Alii e ala i le soifua ofoina atu ma le le faafiti. Le Atua o ai ea le tagata agasala ua gafua ai, ona tumau pea lou alofa mo Samoa ua faafetai. Aua ua le gata i le sata ma le tuugamau o lou alofa, a o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. Iesu agaga ua faafetai ua faamalo i lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto. Aua ua le gata i le sata ma le tuugamau o lou alofa, a o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. A o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. Toe 17 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia na outou faafofoga mai i le pese, sau oi le igoa o le aposetolo. O le Patolo ma Lima. Ia Patolo, pei ona outou faafofoga ma silasila mai ai, ia lea sa faafiafiaina ai foi tatou polokalame ma le afioga i le sui usufono, ia, e momoli atu ai foi la ma alofaaga mo afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa ma le Susuga ia Tuilaepa, ia, ma le faletua mafuta mai i Niu Sila. Ia talu ai o tatou aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu lenei foi masina, masina lenei o Mati, ia, e pau ia o tatou aso soifua ia ua taunuu mai tatou i le tatou ofisa nei. Ia, le aso soifua muamua lea sa talosaga, o le aso soifua faapea o le aso soifua o le tama o Oloapu Atoa ua 87 tausaga o lona soifua mai le Itu Asau i Vaisala. Ia o alofaaga mai ia Saoa'i, Tapu Manaia Oloapu. Ia, o alofaaga na lea na talosaga mai pei uma lava o le aso Tofi lea na aumai ai le talosaga lea. Ia faapea foi ia le faletua ia Margarita O'Brien, ia manuia foi o aso soifua. Ia, o le aso soifua o Keneti Aumalesulu Toale, 21 tausaga o lona soifua, faapea foi ma le atalii ia Duna Tului Aumalesulu Toale, ia ua 21 foi ia tausaga o lona soifua. La soifua ia lea sa faamanatuina i le po o le aso Faraile ia aso soifua o le mamalu o le atunuu. Ia, faapea foi la ma se pepe fou faaopoopo le faitau aofai o lenei foi aiga. Ia, lea la sa soifua nei le aso lenei, ia le tamaitai ia po o le tamai pepe lea o Iliganoa Litiana Vaiana. Ia viia ai la le Atua o lea ua ua lana faasoa ma lana pule foi foai mai faamanuiaga mo lenei foi tamai aiga. Aemaise la le mamalu o le atunuu o e na soifua i le masina lenei o Mati, mai lava i le aso muamua o Mati seia oo atu i lona aso faaiu i le vaiaso nei. Ia tau ia ina ia agalelei le Atua mo outou uma. Maua ni faaopoopo e le Atua ia ni tausaga se tele tou te soifua ai, ia faaaoga tatau ai le soifua aua foi le mafutaga ma nai aiga, fanau, ekalesia, o nuu, ia e pei ona tatou i ai i lenei vaitau. Manuia tele outou aso soifua, maua foi le tino malosi ma le tino maloloina. Ia aemaise foi le mamalu o le atunuu o e sa tuufaatasia sakalameta o le faaipoipoga i le faaiuga o lenei vaiaso, ia aemaise foi lenei masina atoa o Mati. Agalelei le Atua i outou aiga fou, maua pea le fiafia mai le Atua, ma ia fua tele le niu. Maua faamanuiaga mai le Atua mo outou uma. Alofaaga na mai le Afioga i le Taitai ia Toleafoa, e po le Afioga Tapaau Faasisina, ia ma lou nei foi tagata, ia aemaise foi le mamalu paia maualuga o le tatou polokalame le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Ia ma te fiafia la e usu le pese o aso soifua ma aso faailogaina, soo atu ai loa lea ma le pese o faamanuiaga o aso fiafia o le mamalu o le atunuu. Toleafoa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia tau aso whanau, manuia tau aso whanau, manuia tau aso whanau. Faamanuia le Atua. Hip hip, hooray! Faamanuia tele le Atua i aso soifua o le mamalu o le atunuu. Ia e afio mai lou faaola, ua na o oe Iesu e ola ai au, ua naunau lou loto ia te oe Iesu e, se i e alofa mai faaola mai. Lou ola lea maaunoa ma oe, ua fiu lou taumafai faatasi mai, ua naunau lou loto ia te oe Iesu e, se i e alofa mai faaola mai. Ua latalata mai ua ou vaivai, ia e manatu mai ma tumau mai, ua naunau lou loto ia te oe Iesu e, se i e alofa mai faaola mai. Ia e faasino mai ia te au nei, le ala i luga ia tonu ai, ua naunau lou loto ia te oe Iesu e, se i e alofa mai faaola mai. Ia o ao mai ia o fai pea lou finagalo mo e tonu lea, ua naunau lou loto ia te oe Iesu e, se i e alofa mai faaola mai. O au atoa ma oe le paia, ua faatauina ia pule oe, ua naunau lou loto ia te oe Iesu e, se i e alofa. filemu, ua naunau lou loto e ia te oe Iesu e, se i e alofa mai faaola mai. Manuia tele aso faailogaina o le mamalu o le atunuu, ia manuia foi lavasiga mo lenei foi masina o Mati. Ia, talu ai o lea a o le i taina mai la sipese mai le tatou inisinia ma tatou taliu atu loa i Samoa i tatou tala fou, ia, e momoli atu le faafetai tele lava mo i latou o lea ua tauaaoina outou solo mai lenei Aso Sa, pei ona faailoa atu o le Aso Sa mulimuli lenei o le tatou tauvagasolo. E 10 la ia tatou solo ia ua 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 tau ua, ua tauaaoina i lenei aso. O lea e toe tuu atu le avanoa lea e tasi i le i le le uso lea ia Lalovaia, lea sa Lalokava, lea sa tusi mai lea la moli mai lana solo. Ia, lea la 10 ai tatou solo. Momoli atu ai la le faafetai tele. O solo muamua, ia, o solo mai toeaiina mai Lower Hutt, Wellington, ia, feoi e lea e i ai le vasega lea e, lea o ai le isi tina sia Toleafoa lea. Ia, lea e captain nei Sita, ia, a o le tama matua ia Pitone, 93 tausaga, ma le latou vasega e tai 80, 70, ai se manaia o solo toeaiina ia. Ia, na, ia, faapea foi ia le solo ma, man, ia Manu Samuelu, ia solo FK, Mafa, George, Faavae o le Saolotoga, Asovale, Lokeni, faapea foi Rani. Solo la Lokeni, ia faapea foi Rani, ia ma se tasi lea o Lalokava, lea sa faaoo mai lona finagalo fia aumai lana solo. Ia, o outou la ia lea outou faafofoga mai lea na, lea ua lau atu tou solo lea ua taunuu mai i inei. Afai la e i ai se solo ua misi, ia ona toe faailoa mai laia lea e leai i, pe a uma le tatou polokalame pe faailoa mai foi i luga o le tatou polokalame pe a, a o tatou solo na e 10, ia o lea o le a fai ai le tatou tauvagasolo. Ia o lea ua oo a tatou faailoga i le i le tulima. Ia, o le faailoga muamua, ia e $200, o le lua tai $100, ia e oo lava i le tulaga lima, ia o lea ua e tai $100 uma lava, lea ua i ai tatou sponsor, e uma i le faalau atu foi ia e o lo o lagolagoina ia le tatou tusigasolo. A o tatou solo, ia ou te alu lelei e ave i le susuga i le faafeagaiga, susuga i le faifeau ia Pastor, Ia o ia na na te togiina tatou solo. E amata la i le Aso Sa lea na lau, o le Aso Sa la lea o le a sau nei e lau ai a tatou solo. Ia a o lona Aso Sa, ia e sosoo ai Aso Sa lona, a, Aso Sa lea o le a sau nei e lau ai tatou solo. Ia sosoo ai loa lea ma le Aso Sa e sosoo ai, ia o i ina o le a lau atu ai ia togi o tatou solo. Ia Aso Gafua loa, ona ou alu loa laia lea e tuuina atu manumalo ia ma i latou ua mau mafai ona faailogaina, ia, aua le le i oo atu i le vaitaimi o le eseta, ia a ua maua se fasi seleni e faatau ai se fasi mamoe a le aiga mo le eseta. Ia, Toleafoa. Ia, po o le tulaga lena, leai lea ou te vaavaai atu lava e toe siaki lelei, e manaia lava aumai i luga o le, le a foi le, le a foi le, A malia mai le solo i luga o le messenger fina lea Ainuu, ia pe mai foi i luga o le messenger Toleafoa lena tou silafia lelei, i luga o le Sojeni Toleafoa my best, o na o lo o i ai le tatou pina lea. Ae manaia lava le S dot Toleafoa at Big Bone lea na i luga o le tatou polokalame, e aumai ai lau solo, e manaia lava aumai lou solo. Toleafoa, e leai o lea ua tapunia ia le, ia le ua nei le Aso Sa lenei ua uma ai. Ia a lea toe pe i ai se isi ua misi, ia ona toe faailoa mai lea, ae leai e le toe manaomia ni solo o lea ua faamolemole. Ia, lelei, ana faapea o Toleafoa, ia, ae taimi nei, ia, ua tapunia, ioe, e ke musu te uma sa e lau wha ia Toleafoa ma tausala, nga le manaia lea tatou polokalame, e gaugauga a Toleafoa, ia, o le seta ua sau, ia, ae pula se kafu nei luga vaa, ia o nei ua finito, ua uma, ia, Ae le se solo, ia, toe mai, ia, solo la na e fai le faitalia Ainuu pe a, ae ua lelei faafetai lava, pau lena mea na manao e faamalamalama atu ai, leaga a sau foi na le pue mai se ata, pei e foliga mai ia te au foi na le, ae manaia foi a tatou ia omai tatou solo, ia manaia foi le pue faalelei mai le telefoni, ia manaia foi faaleoga mai o lau solo. Ia a leai, o le a taumafai tatou polokalame mo le vaiaso a sau. Malo, malo. Manaia le solo a Lokeni lea na aumai. Ioe, solo a Lokeni, ia matuai sau lei upu, sau ai ma le leo lava o le susuga ia Lokeni. Malo Lokeni! Ioe. O le matua mea kukua lava, ioe. Ia, ou te le fai atu se tala leaga o lea e le i lava tatou solo. Te i ua maua se tala a se isi e le i oo i le taimi e fai ai le kuuga a solo. Ia lelei, faafetai. Ia, a o le pese lea e momoli atu ai foi alofaaga mo i latou uma lava o e na faailogaina aso soifua ma aso faailogaina i lenei aso, lenei masina o Mati, ia aemaise foi i latou uma o e na tauaao mai a latou solo lea ua ou taulimaina ma le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Ia, a lea o le a fesootai atu loa ataaatanoa i Samoa, maua foi se tatou taimi umi tatou te talanoa ai, ia ma se'i tatala foi le tofa ua leva ona le i toe tatalaina le tofa. Mai. Toe tasi le minute ona ta lea o le itula e 8. Ia, le viiga o le Atua na outou faafofoga i ai, saunia le Ekalesia Katoliko mai fea foi sole? Mai Vaiusu. Mai Vaiusu pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Talu ai lea ua mafuta mai le ataatanoa o le tiasa Crichton i luga o le tatou alaleo, ia, i le agaga faaaloalo matou te faatalofa atu i lau Afioga i le Alii Pule o le tatou Kofamo 88.0, 94.3 ataatanoa. Ia, malo lava le soifua, malo foi le onosai, malo le tautua atunuu atanoa. Mai ia faafetai i le Atua ua maua foi lenei avanoa i le afiafi o le aso nei, ua tatou toe fesilafai ai foi i le lagi e mamana soifua maua. Faapea foi lenei avanoa ou te faatalofa atu ai i matua, tama ma tina matutua o le tatou atunuu o lo o maua mai ia le tatou faasalalauga lenei po o Ausetalia, o Niu Sila, o Tutuila, ia e le gata i lena o Amerika, ia so o se vaipanoa o lenei lalolagi. I lenei itula o le afiafi ma Samoa nei, ia matou te faatalofa atu i le i lenei foi afiafi i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua faaiuina foi lenei aso Sapatu paia o le Atua. Ia ua tatou oo mai ai i lenei itula o le afiafi, e ui lava ia ona o lo o feagai foi le tatou atunuu ma sasa o le Koviti-19, pei ona ua aafia ai nei le tatou atunuu. Ua leai ai foi ni tapuaiga i lenei aso, ia ae faafetai lava i le Atua. Ia e ui lava i le o lo o maua pea le soifua maualuga o le tatou atunuu i lenei afiafi, maua foi lenei avanoa matagofie, ia ua mafai ai foi ona tatou toe fetapa'i, ia, i lenei foi afiafi o le Aso Sa i le tatou polokalame masani e pei ona i ai i lea vaiaso ma lea vaiaso. Malo le soifua i lenei itula o le afiafi. Ia malo foi le lagi manuia i lau susuga Atatanoa le Tesa, ia ou te manatu, ia sa ou popole lava te i ua e le tali mai le telefoni, ia a o lea ua faalogo tali mai le telefoni e malosi foi lou siufofoga. Ia malo le soifua ma le lagi manuia. Lea ua faafofoga atu le mamalu o le atunuu, faatoa uma foi le talatalanoaga ma le susuga ia Mulitalo le Koviti, ia faapea foi ma le afioga i le sui usufono, ia a le susuga foi o le Failautusi o le Vaega Faaupufai o le HRPP, ia a lea la ua ua foi na le ua tamuli ia te oe ia tulaga o le tatou polokalame. E i ai la le manatu maualuga ae talatalanoa, faatoa taunuu nei mai le lipoti mai Samoa, lipoti foi se tasi foi o paaga foi, ia ua matua tele le faaletonu o le tatou falemai i Motootua i tama ma tina tau atu i le Koviti ae vaai atu ua faasavili i fafo. Ia ae le avatua la le fesili, ua aumai lau Afioga le Atatanoa le Tesa. Ia, faafetai lava i lau Afioga Toleafoa. Ia, viia la le faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ua ese lava foi nei vaitau foi lele o lea ua lea ua alu le lua o Aso Sa foi lele e le o e le o tapuni ia tatou falesa, e le o i ai se lotu na faia. O matou ia, ia, fai lava le matou matou lotu foi lele le matou faifeau. Ia, Ekalesia Polotesano lea i Apia nei, i le susuga ia Reverend Nuuausala Siaosi, ia e fai lava le matou lotu foi lele e lauga mai lava ia i le fale ae faapena ona matou matamata atu i ia foi i maota ma laoa o le Ekalesia. Ia, na sa fai ai foi la le matou lotu i lenei aso. Ia, e pei ou te lagona atu le afoa, pei o le tele lava lena o a foi o tulaga lea ua oo i ai, ua oo uma lava ia le tele o Ekalesia foi lele e fai lava le faaaoga ia le le YouTube ia po o le api o foliga, ia e faapena ona fai ai ia ia tapuaiga foi lea ona ua le maua le avanoa i lenei foi taimi o le o le tausaga a o i ai pea ia le tatou atunuu i sasa o le Koviti. Ia o le mea sili lava, ia ae o le mea sili lava ia te au ia o lea lava o lo o maua pea le le agaga mafuta foi lele i le Atua e ala i ia ala o fesootaiga. Faafetai foi ua ua tulai mai foi ia le tulaga ua i ai nei, ia a o lo o maua ia le ia le mafutaga lea i luga o a foi o upega tafailagi, ia ua mafai ai pea ona faalogologo pea i le finagalo paia o le Atua e pei ona valaauina e ana auauna paia. Ia ou te lagona foi lava, ia e faapena foi, aua e le gata i sauniga i Ekalesia, ia ua faapena foi i le tele o aoga i Samoa nei, ia o lo o ua faaaoga lava ia ia foi ia le fesootaiga lea i upega tafailagi, ia ua faaaoga e nai fanau foi, ia e faapena ona matamata ai foi ia ma tilotilo atu, ia a o faapena ona fai mai aoga mai i potu aoga, ia a o lo o faatali atu le fanau i fale, ia aua foi le aumaia o le mataupu i lea aso ma lea aso. Pei o tulaga lelei lena lea o lo o i ai foi ia le tele a foi o a foi o feiloaiga foi ia po o falefaigaluega ma tulaga faapena, ia ua i ai lava le vaega lena foi lele ua maua ai le avanoa e faaaoga upega tafailagi ua i ai saunia foi i lenei vaitaimi, ia ua mafai ai foi ona maua ia fesootaiga lau Afioga Toleafoa ma Anu i lenei itula le afiafi. Ia, malo. Ia, o le mea sili lea e faafofoga atu foi le mamalu o le atunuu o lo o okay lava lau Afioga i le Tusitala. Lea e te saunoa talanoa lea ou te mafaufau, o le a le uiga o nei mea? Lea ua fai tatou lotu, ia, tulaga foi na i ai, ia ua fai atu lava i le fale le lotu o le faifeau, ia ae atu le aulotu i le latou lava fale ma tapuai atu ai i luma o le Atua. Pe o le a le mea ua tupu ai nei mea faapenei, a o lea ua sau sau lava, te ua sau tatou feiloai i luga o mea nei o upega tafailagi, ae faamata. Po o se, po o le a le uiga o nei mea? Aua e foliga mai ua control le internet tatou, a, ua control le internet. O lona uiga, a faaletonu le internet, faaletonu le lalolagi. Ia, a o le taua foi lea e tupu mai le taimi lenei a Talanoa, afai ae oo le taua lea foufou atu le taua lona tolu o le lalolagi, pe afai e oo ae faaletonu le internet, aua a faaletonu le internet, faaletonu foi tupe e lafo atu i Samoa, a Talanoa. Aua o le a le toe, le a le toe maua sootaga lea e fiu e omiomi atu le internet, ua leai se internet. Ia, pe maua mai foi le internet ua 2 masina talu ona alu atu. Tusa o le mea lea, le feau lea i le taimi nei ia tatou, o le a ea le uiga o nei mea? Lea ua tatou vaai. Ia, o le faamai foi, e le faapea na se tasi se atunuu, ua taape le lalolagi atoa. A o le internet foi, ua taape le lalolagi atoa. O lea ta te tilotilo po o fea, a o afea, a o le a ituaiga mea e tupu, ae pa, pa, afaina satelite ia e le, satelite Amerika ma satelite a atunuu ia e i luga o le vateatea. Afai ae afaina, o fea la a fai ai le tele o lenei mea? Ia, o lona uiga la, o le a? Pei o le mea lena lea ta te mafaufau ai, ia, taatia ia, se i tupu, a, ae lelei pea le mafaufau pea i ai ma tatalo i le Atua, aua ne i tupu, aua ne i tupu le taua lea. Aua e leai lava se mea e fai, ae pe le internet. Ia, a pe loa le internet, ia, tatou atunuu e le faamoemoe nei i le internet i tupe ia e lafo atu. A, ia, a pe la le internet tele mea e leai ni fesoasoani, leai ma ni tupe a isi atunuu e fesoasoani atu ala alu le atunuu e fesoasoani mai ai. Pei o le tulaga lena o lo o faapena ona faatatalanoa ai lenei mataupu, le tapenaga, Talanoa, le tapenaga. Ia, o lea te le, e te le mamao mai i Motootua, lea e sau le lipoti foi lea nai au friend e fai mai sole e matua matautia le mea lena i Motootua. E, le a sou iloa atu i ai Talanoa i lou vaai mamao? Ia, malo lava, faafetai lava. E a foi, e tulaga lea ua e saunoa i ai, Tole faatoa oo muamua atu lava i ai, o le vaega lea foi lele i le initaneti. Ia, ia au lava ia, ou te faafetai au ia, aua o aso ia ana ou, ana tulai mai mea faapenei e le i i ai le internet. Semeamanu e leai lava se sauniga lotu, leai ni aoga, leai ni feiloaiga foi pe fetusiaiga ofisa ma tulaga faapena. Peitai ane, lea la ua oo mai nei i lenei taimi, lea ua faaaoga auala, auala ia foi lele ua maua i le poto foi lele o le tagata lea ua i ai e ala i le fesoasoani a le Atua, lea ua maua ai auala nei o fesoasoani. Lea na e taua ia le le fevesiaiga lea e i ai nei i le va o ai foi o le va o Rusia ma Ukraine. O lea ua mafaufau foi lele i le taimi lenei, e ui lava ina faalogo atu i le mamafa o ua pomu ai e Rusia ia Ukraine, Ae peitai ane lea ou te vaai lava o lea e maua lava le fesootaiga lea, le fesootaiga lea e ala i initaneti, o satelite, ia o mea uma lava faapena. Ou te lagona la, o le a le vevesi aua e i ai le nuu lea o Mariupol lea i totonu o foi Ukraine, fai mai ua matuai flatten lava, tele totonu i faiga o pomu ai foi o Rusia. Ia ae ui lava, o lea e maua mai lava nai ata foi ia. Ia ona mafaufau loa lea i ai i le tulaga lea, aua pe 3 pe 4 cables lea ua faaaoga i Samoa nei. O le a la le mea e tupu i le lalolagi i lou lava iloa lea i ai, a o le tele o le fiber cables, fiber optic cables ia ua i ai, o lea ua alu i lalo o le sami. Se i vagana ua aafia lalo o le sami i lou lava iloa i ai, i a foi se fetauaiga pe vevela, pe tupu foi se taua foi lea niukilia. Ae aua e pei lava o le tulaga lena lea e tilotilo i ai i le taimi lenei foi lele e fai lava ma faalala mai luga ia mea tau niukilia, i niukilia, ou te masalo pau. Lona uiga ua pa pe ua clear le va o le ma connection a. Ia, pei o le mea lena lau fesili, Ainuu, fesili atu si ou uso i le ma talanoaga. Ia, leaga lea e fai ma pe ma internet. Aua ma te talanoa i luga o le internet, ae ma te talanoa ma le pule ma Mulitalo i luga o le line. Ia, lea la te faatalitali. Atanua, ua maua mai? I le seleni e pei ona e saunoa foi lea ua le toe ia, ia lea ua lea ua toe maua atu. Ia, Faafetai ia. A le foi lea ona o tulaga foi lele o fesootaiga e pei ona e saunoa ia Toleafoa ia, ia o lea foi o le a ua potu mai le fua. Ia o lea foi lava o lo o i ai lava nai maumaga foi lele e manaia lava lena. Fai le luau ulo i le isi aso, ia fai le sakapai i le isi aso, ia fai le faalifulifu i le isi aso. Pei o tulaga na foi lele e a foi o atonu talosia, ia e faigofie lava ona manatu i ai i tulaga ia, ae talosia ia aua ne i oo mai ni tulaga faaletonu i le lalolagi e pei ona i ai i lenei taimi. E le o toe faigofie, e le o toe faigofie ona o lo o faamatauina pea ia le lalolagi. Lea foi sa matauina i le afiafi nei, vaavaai atu foi lele i le i le tala foi lea mai fafo foi lele i news a le televise a Niu Sila i lenei afiafi. Ia lea faapea i le i le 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 vaega konitineta foi lele i tu i matu o le lalolagi, le North lea e i ai ia foi ia ia le ia le ia le ia aisa foi ia tulaga. Ia lea e pei o le o le aso matua matautia lava le maualuga o le o le vevela sa i ai. Lona uiga ua vave ua atili pea ia foi lele le le a foi le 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 a foi le melt o le aisa i lena foi itu o le itu o le lalolagi. Ia o pei o tulaga uma lava na lea o lo o tau faamatau ai i le i le tatou lalolagi lenei tatou te i ai. Sa ou faitau foi i se lipoti foi lea e i ai se suiga tele lava o le tau a le a i ai i le isi 10 tausaga. Lea ua uma ona talanoa i le 50 tausaga, talanoa i le 100 tausaga, 50 tausaga, a lea ua imi fai mai o le isi 10 tausaga lea la, ia o pei o tulaga na foi lele e mafai lava, ua le gata la i faamai, ia o a foi o fetauaiga, o taua, ia ae le gata foi lea o le o le fesuiaiga o le tau ma taua, a, pei o tulaga lena e lo o i ai lava se se tulaga foi lele le mautonu o lo o i ai le tatou lalolagi ia i lenei foi taimi, le mautonu o lo o i ai le lalolagi i lenei taimi. Ia tatou te ia faamoemoe pea i le Atua, mau pea ia le faamoemoe o le tatou atunuu, ia e le gata i lea o le tatou lalolagi, ia o le a faapea lava ona alofagia pea e le Atua ia Samoa ia ma lenei foi itulagi o le lalolagi tatou te i ai, lau Afioga Toleafoa, ia aua ne i matuai afaina i mea ia tatou te tilotilo atu i ai, o le vevesi o le faamai, ia o tulaga o fetautauaiga lea e i ai nei, ia o le fesuiaiga ma tulaga faapena, ia, a o le tatou tatalo tauanau lava i le Atua, ia maua mai se fesoasoani mo i tatou, ia ma le lalolagi na ia faia mo i tatou. E pei o le tulaga lena lea o lo o manatu i ai tole foi le taimi o le o le afiafi ma le tatou talanoa. Atalanoa, motu ia. Ia, ia lelei, pei o le agaga na avatu ai foi se tulaga na avatu ai se manatu, ona o lea ou te iloa, o lea na uma talatalanoa ma le Pule, ia o le aso foi nei, na fuafua foi nei tatou talanoa ai, ia e fesoasoani atu foi nai motugaafa a le tatou vasega ma le tatou Maota o Samoa Viiga i le Atua, ia e tua atu foi i o i le vaatele, mea o lo o i ai ia le tatou faigamalo, ioe, ua faigamalo, ia aemaise foi nisi o Minisita matua ilikaka lava e faafofoga mai pe a tautala atu le Toleafoa. Ia, ua lelei foi e faamanatu mai atu e Toleafoa, aua le fiu e tautala i ai. Ia, lea ua toe tautala atu. O le tulaga la na ou fesili ai, ia, o se fesoasoani foi lale mo nai tagata foi lale o le tatou atunuu. Pei na ta talanoa ai foi i le vaiaso ua ua tuanai, sa avatu foi nai lagona. Ia lea ua oo mai le Aso Sa, o le aso lenei e faamautu ai le ta talanoaga lea. Lea foi ua ready mai le matou vasega, ia e fesoasoani mai foi i le lagona. Ua uma la ma ta talanoa ma le afioga i le Professor Afualo i le Aso Toonai, ia na ma fesili mai foi le afioga i le Professor, ia o lo o i ai le vaegatupe foi lea le 3% lea mai le na foi na le le EPC e po o le a le tulaga foi na le o le a le i faalavelave faafuasei a ECC. Ia lea na mai ai ia fai mai loa laia lea o foi na le o le afioga professor e 3% lena. Ia sa ou fesiligia foi le NPF lea foi na faamatala mai lea o le Faalapotopotoga Tumaoti ia a o le Malo lava ia. Ia toe avatu ai foi lea mai le 11 miliona lea faasoasoa ai le 200,000 lea i itumalo e 51. Ia, na faapea mai le professor, ia o mea na ua uma ona pasia ae pulea lava le Malo. Ia, lea la ua faaopoopo mai nei ma le 20 miliona lea ua faalogologo atu foi nei. Ia, lea ua faalogologo atu foi nei, lea la faatatalanoa lea le Pule, ia o le tulaga lava lena, e pule le Malo. Ia, lea la ua tavaga ua fai le pule a le Malo i nisi tamai mea foi na le, ia aua foi ia auaunaga e pei e i ai ia fomai ma tausimai ma vaega ia e nafa ma le Koviti, mea lelei tele. A o le tatou talatalanoaga, pe faamata, o le a se finagalo, a, ae tufa nai tupe o le mamalu o le atunuu. E le na o tagata matitiva e tufa i ai tupe, po o tagata mauoloa, po o tagata e ogatotonu, o tagata uma, a, o tagata uma, amata mai le pepe seia tau lava i le tagata matua o lo o soifua i le taimi lenei. Tufa i ai ia ni latou seleni a talatalanoa, tufa i ai. Sa tatou vaavaai foi i le mea sa fai e le Susuga i le Taitai Sili a Tuilaepa, pe laitiiti, pe lapoa, tufa. I lau la faatulagaga pe a fika atu i ai, a, ia, fua le totogi o le tagata faigaluega, pe $100 le vaiaso, a, fua nei i ai se fua faataitai. Manaia la, Pe a 150, a, pe te $100 le tagata, amata ma le pepe i luga. Tuufaatasi lea, o a lava vaega e amata ai le tatou Koviti i le taimi lenei. Tailo i ai sou finagalo aua lea na tufa e Tuilaepa e tai $50. Ia, afai la ni loko o le faigamalo lea, a, double up. A, tapo. Ioe, ae alu atu ai i lalo, e alu i luga. E le na o tagata faapea o ai, o ai, o ai, tagata uma lava. Taimi lenei o le Malo, taimi lenei o le faigata o Samoa lea ua luluki mai. Ia faaleaga mai e tau ai le internet a Samoa, ae ua uma ona tufa. A, o le a sou finagalo ae talanoa? Ia, malo lava. Faafetai, lea sa ou faalogologo lelei lava foi ma le totoa i le faatalanoaga foi lea ma le ma le tofa ia Lealailepule i le afiafi nei. A. Ia, lea, lea foi la na saunoa foi le afioga ia Afualo i le aso ananafi. A. O lea o lo o i ai ia seleni foi ia e mafai ona tago i ai le Malo. A. E mafai ona aua a e i ai se se ia aemaise foi ia le tupe lea sa faaagaaga mai aua ia le 11 miliona lea o lo o 11 miliona lea o lo o tilotilo foi lele i ai mo le poloketi lea foi lele mo nuu ma afioaga ma itumalo, a lea na pau mai le miliona agai i le 200,000 mo le Tala o le Tupe lea ua uma ona mavae atu nei. Ia aua o le vaega lena foi lele e a foi e mafai ona i le lagona ai, ona o le taimi lenei Toleafoa, e lagona foi lele le popolega lea o lo o i ai. Aua lea ua alu le 3 vaiaso, lea ua alu nei le 2 vaiaso, e tulai mai le faaletonu foi lele ia seleni maua a tagata. Seleni maua a tagata ona o lea ua tapunia galuega. Ia o le vaiaso lea na mavae atu nei, o le manino lava, o le toatele lava la ua leai ni totogi. Pe maua ni tupe foi vagana o i ai ni a latou livi foi ia e ono totogi mai. A o na foi livi, ua leva na uma. Ua leva na uma. Lona uiga, ua leai se tupe e toe totogi mai ai tagata. Ia, na pau na o le tulaga foi lele lea e tilotilo nei i ai. O le a la, po o faapefea la le faatupega. Ia aua a tilotilo i ai, 200,000 le faitau aofai lea e i ai le tatou atunuu. Ia, a $1, lona uiga ua 2 miliona. A 10 miliona ua e tilotilo i le $50 le tagata e toatasi. Pe a faapea ua e agai ai i le vaega lena, a faapea e $100, lona uiga ua 20 miliona. A $200, o lona uiga la ua e tilotilo foi lele i le 440 miliona. Ia o lena lava o le mitimiti, aua e tago la e tuu i ai le 3% foi lea o le 3% foi lele o le Tala Faatatau o le Tupe, e 960 miliona. Ia e faigofie lava ona fetuunai lena, maua mai ai foi i le 3%. Pei ona saunoa foi le Afioga ia Afualo. Ia, aua e pau lava lea o le tulaga foi lele i tupe ia e maua mai fesoasoani ia e maua mai fafo. Ia o le seleni lea na maua mai le 20 miliona lea na maua mai i le a foi le fesoasoani a le Malo o Ausetalia. Ou te lagona ia e alu sao lava lena ia o le mea lena e faasoa a le Malo. A o tupe lena ia ta te le o manatu lava ita e tatau ona tagofia. A o tatou tilotilo mai foi le Malo, ia po o le a le mea lea o le a fai ai i le tupe lea. Ae o le 3% lena o le Tala Faatatau o le Tupe o le tausaga, faaopoopo atu la i ai ma le tupe lea foi lele lea ua uma ona pasia e le Kapeneta, e le Palemene, o le 11 miliona lea. Ia o lona uiga, atonu ua tau tai maua mai ai ma ua tau maua ai se fesoasoani mo lenei foi vaitaimi, aua o le vaiaso o Tuionatua, o le vaiaso lenei, ia lea na uma atu nei ma le vaiaso lea o le a sau, e crucial tele lena mo le tatou atunuu, ona o lea o le a alu le, e alu ai la i ina, i ina le 3 vaiaso, ia o le toatele o tagata ua le toe maua ni a latou totogi. Ia, ae faafetai lava foi i nai aiga o tatou atunuu o alaala ma papaaao i atunuu e mamao, aua e matautia lava foi le tulaga sa i ai le lima foai o nai o tatou aiga mai atunuu e mamao, ia i le aso ananafi. I le aso ananafi le tumutumu o faletaletupe foi na i totonu o le tatou atunuu i Samoa nei. E matautia le a foi le tulaga na i ai. Ia fua la lea, o le tele atu o a foi, ua manatua foi, o le sa ananafi, e tatau ona maea i le 2. Ia, na amata le sa ananafi i le, oi le tatala ananafi ia le, ia le tau, ia faleoloa, ia i le 8, ae tatau ona tapuni i le 2. Ia peitai ane, ia na toe oso mai le faasilasilaga foi lele ma le komiti foi lea o faalavelave faafuasei le NEOC, ia ua toe tala mai ai, ua amata, ua faaauau ia le tatalaina o faleoloa mai le 2 i le aoauli agai i 5 i le afiafi ananafi. Maua ai la i ina le avanoa o nai tagata o le tatou atunuu. Ia, aua na amata ona vevesi mai i le taeao e le i tā le 8, ua manatua lea e tā loa le 8 faatoa tatala aualatele. Tā loa le 8, ia rush uma loa tagata e o e fai a latou feau i le foi i le aso ananafi o faatauga, o le o e faatau mai ia meaai foi lele aua ia le Aso Sa. Ia e le gata i lea o le Aso Gafua, ia ma le Aso Lua. Ia tatala fale talavai, tatala ia supamaketi, tatala pamu penisini, tatala ia faletupe, faletupe foi ia e lafo mai ai tupe mai fafo. Lea la sa vaai ai, aua o le mea la na tupu, O le a tuai la foi lele aua ana faapea e tapuni le lua, ana faapea e tapuni le lua, o le toatele la e uma ona tala le tupe ae uma ifoga ua ta le lua. Aua o le kumukumu lea na i ai i le aso ananafi. Ia, ae peitai, ia, ou te lagona, ia, o le tulaga tonu lava lena na toe faaumi ai loa le talaina o pisinisi i le aso ananafi, mai le 5 i le, i le, i le a foi, mai le 2 i le aoauli i le 5 i le afiafi, ia ona o le tuuavanoa lena mo o nai o tagata o le tatou atunuu, lea faatoa maua mai le seleni i le aso ananafi mai atunuu e mamao. Ia ou te lagona, ia sa, e moi lava foi i le tulaga o vavao o lo o i ai, ia ae pei o nai suiga lena na i ai i le aso ananafi ina ia mafai ai ona faaumauma faatau a tagata, ia ae le i agai foi i maota ma laoa i toe amata ai foi le isi tapuniga i le aso ananafi. Ia ae pei o le tulaga sa matauina i ai i ai e tatau ona fai se fesoasoani a le Malo. E tatau ona fai se fesoasoani a le Malo i nai tagata o le tatou atunuu, i nai tagata o le tatou atunuu. E, i le ua matau lava i ai, ia e lelei lava nai aiga foi ia o lo o i ai nai a latou tama fanau i atunuu e mamao, ia po o i ai nisi foi lele e maua mai ai le seleni foi lele mo le mo le tapenaga la ia i le i le in between le ia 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 lockdowns lea e fai. Aua a a a oo o le aso ananafi tatala ia o tupe ia i ai isi aiga e le i maua mai. Ia o le aso lua le isi aso tatala. Ia o lona uiga, ia na fai ai lea o le faatauga o le aso lua, aso lulu ma le aso tofu. E pei o nai tulaga na lea o lo o matauina i le i le i le taimi lenei, e tele lava le faaletonu lea o lo o i ai le tele lava le faaletonu lea o lo o i ai le tatou atunuu. Ia talosia, talosia foi lele i le fuafuaga foi a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta i tulaga lea mo se fesoasoani mo le mo le tatou atunuu. Fesoasoani mo le tatou atunuu. Ia aua e tulaga la lea o lo o matauina foi lele, ia talofa, talofa i le tatou atunuu foi lele, i nei ia i latou e le o i ai ni aiga e le iloa po o fea e tua i ai i totonu ia i nei i Samoa. Ia o le tulaga lena lea e foi e faapopoleina ai lava, ia ona o le alofa foi i le tatou atunuu, ia i le tulaga faaletonu lea o lo o i ai le tatou tamaoaiga. Pei o le mea tonu lena Tuilaepa e pei ona e saunoa, o lea e manatu ai, manatu ai talosia ia i ai se fuafuaga foi lele i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ia o i latou na e a foi e lea ua faamoemoe i ai ma tilotilo atu i ai mo se fesoasoani mo le tatou atunuu. Aua e le o po lava se lilo Toleafoa e tele le faaletonu lea ua tulai mai i le tatou aua alu atu nei la ua le faamoemoe foi lele le vaiaso, vaiaso atu lea, uma le Aso Sa lea la sau sosoo atu ma le Aso Tofi ma le Aso Lua, lea faapea e uma ai la le lea foi le lockdown lua vaiaso lea o lo o i ai. Aua a uma atu loa la lava e faateteleina lava ia le Koviti, o lona uiga, ua tatau foi la ona toe faaauau ia le ia le foi le ia le lockdown lea i ai. O lona uiga, e tele lava la le faaletonu o le a tulai mai i le a foi le i le tatou atunuu. Ia tatou pei lava ona fai atu, tatou tatalo pea i le faamoemoe i le alofa ma le agalelei o le Atua, o le a maua mai ai sina fesoasoani foi lele, ia aua ia le soifua o le tatou atunuu. Ia faapena foi ia le faigamalo a le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ia mo sina fesoasoani ia i le mamalu o le tatou atunuu, ia se i mafai ai ona taumafai loa le faafesootai ia le tamaoaiga o lea aiga ma lea aiga ina ia mafai ona toe amata ona toe foi galuega i se tulaga lelei ma toe foi le faamai i se tulaga lelei, ia a o lo o mafai pea ona tau faasoa ia le tulaga pagatia lea o lo o i ai i le taimi lenei Toleafoa. Ia, lelei. E i ai le manatu a Talanoa, o le a faauma le ta mataupu lea, ia e manaia pe a faamuamua mai nai tala fou foi i le, ia ona faauma ai tonu lea le tatou mataupu lea ma nisi mataupu o le a aumai tala fou pe a tusa ma sou finagalo a Talanoa. Lelei. Ia, tatou agai loa i tala fou, ia, ae usi maia le faafofoga, i o nisi nei o nai tala ua tuufaatasia i lenei foi itula o E oo mai le 2 i le aoauli o le aso Sa, i ananafi ua oo ane i le 1057 tagata ua maua i le Koviti-19 o lo o taofia i nofoaga eseese o lo o faanofoesea ai. E oo ane foi le aoauli ananafi ua 1028 ae ua 29 gasegase. E le o i ai lava ni gasegase i Manono ma Apolima. E leai ni gasegase o i ai i potu tigaina, ma e le i ai foi se isi ua maliu i le taimi nei. O le 57% o gasegase o tinā i le tamaitai, ae 43% o alii ma tamā. E 216 gasegase fou ua maua mai le 2 i le 2 i le aoauli o le Aso Faraile na tea nei i le 2 i le Aso Toonai ananafi. Ua amata faaaogaina foi ma fou amata atu i le taimi nei mo tagata e oo atu i taavale mo le faia o a latou siaki. Fale la nei o lo o faatulaga mai o le fale lanu Moana i Motootua, o le Malae Fatupa i Sogi, o le Maota a Suesuega Faasaienisi i Tapauta, luma o le Maota o le Malo i le eleele fou, o le Maketi i Vaitele, o le Gym numera 1 i Tuanaimato, o le Multi-Purpose Gym i Tuanaimato lava, ia ma le pakaga taavale i le malae pipii i Apia. O nisi o laasaga mai le aso ananafi a o feagai ai le atunuu ma le pepesi o le Koviti-19. Na toe a faaumiumi i le aoauli ananafi mai le tā o le 2 agai i le 5 i le valaauina po o le tatalaina o faleoloa, faletalavai ma pamu penisini ma maketi fou o faaeleeleaga. Ona o le toatele o tagata sa agai e faataunuu uma fuafuaga ae le i toe lokaina ia fale i le 2 i le aoauli ananafi. O nisi sa taumafai e agai i fale tala tupe faamomoli mai fafo ae le i tapunia i le tā o le 2, ma sa tumutumu ia nei nofoaga i le toatele o le atunuu agai e tua a latou seleni mai fafo faatoa agai ai lea fai faatau, faatau cash power, ia ma tau ai, aemaise i maketi ae le i faamaeaina ia faatauga ma agai ai loa i fale mo le amataga o le SA i le afiafi ananafi. Ua faaalia foi se popolega o le Sui Faatonu Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le faatupulaia pea o le fuainumera o i latou e sili atu ma le 40 tausaga lo latou matua o lo o maua i le faamai o le Koviti-19. Saunoa le Afioga ia Tagaloa Thompson, o le vaega lea i le lua o le matua o le soifua e aafia gofie lava i le faamai, aemaise pe a faapea e maua foi i latou i le suka ma le toto maualuga, aua e vave lava, vave lava ona poia ma e fautuaina ai le matuai tupu o nei. E manatu le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai o le Tautua Samoa, le Afioga ia Afualo Dr. Wood Salele, e moni ua faamaonia moliaga o le aa i le tui po o le lē amanaia o le Faamasinoga Maualuga i le mataupu lea na molia ai le Taitai o le Itu Agai Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o le Failautusi o le Itu Agai, Lealailepule Rimoni Aiafi, ma le Tamaitai Loia ia Maiava Nifo Kota Teuteu. E le Vaega Faaupufai a le FAST, e manatu o ia o le faaiuga ai lea i ina o lea mataupu. A Afualo o le mataupu o le mataupu o le FAST, ma o lea na aumai le faaiuga a le Faamasinoga ua faamaonia moliaga ae leai se faasalaga, ma ua manino ai foi i ina e leai se sala, o lona uiga ua maea ai foi i ina ma lenei mataupu. O lea ia faamalamalamaga ona o le lagalaga o nisi lagalaga nisi o finagalo o le atunuu ona o le manatu sa tatau ona faia se faasalaga faafalepuipui ia i latou ua faamaoniaina ia latou faasalaga. Na ia faaopoopo o Tulafono Faa-Palemene ae sala i le aa i le tui ae sili atu ma le $3000 le faasalaga e faatea ono mai le Palemene, ae le i aumaia e le Faamasinoga se faasalaga ma ua maea ai ia lea mataupu. O ia foi faitioga na tapaina ai foi le Afioga i le Failautusi o le HRPP, le Susuga ia Lealailepule Rimoni Aiafi, e tatau ona faamavae ia le tofi o lona itumalo ona o lea ua faamaonia le Faamasinoga ona moliaga o le aa i le tui. ma ua tatau ai ona faamavae ae tali foi i ai ia le ala i le pule e le o popole i ai i nā lafoga ma le afioga Maiava Misekota Teuteu ua faaalia foi e le Sosaiete o Loia o le a tagai foi i lea tulaga pe a feiloai ia le asosi i se taimi o i luma. Ua faamaonia mai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina e 39 tamaiti laiti e oo atu i le 4 tausaga le matutua o lo o aafia i le aofaiga e 1,057 tagata ua faamaonia ua maua i le Koviti-19 i Samoa nei talu mai le aso 17 o Mati, lea na maua ai le uluai tagata ua maua i le Koviti i Samoa. Mai le lautele o le atunuu, faamaonia e le Sui Faatonu Sili o le Matagaluega Soifua Maloloina, le Afioga ia Tagaloa Thompson, o le faigata o tamaiti o lo o i lalo po o le lio o le 4 tausaga ma agai i lalo ona e le o agavaa i latou i le tui puipui o le Koviti-19. O le isi foi vaega e faigata lona puipuiga o i latou ia e i luga atu o le 65 tausaga lo latou matutua, peitai e oo mai lalafi e tusa ma le 39 foi i latou ua aafia i le pepesi lea ua i ai nei le Koviti i Samoa. Pau le tulaga feoloolo o lo o i ai ia i latou nei, ona o lo o mafai ona faia o latou tui puipui e tali atu ai i le faamai nai lo latou ia e 4 pe i lalo mai latou tausaga. Mai le aofaiga e 1,057 gasegase o le Koviti 29 Samoa mai ananafi, e 1,040 gasegase o lo o aafia i le taimi nei, a o le isi 17 ua faafoisia lo latou malosi e aofia ai ma le 15 lea na malaga mai le faigamalaga a le Air New Zealand lea sa faanofoesea mai i le aso 6 o Mati o le tausaga nei. Ua faamaonia foi e le Afioga a Tagaloa i se fonotaga ma tusitala ananafi, o le mea manino lava ua aafia le atunuu atoa i le faamai, ma o le 49 o pasene o gasegase ua faanofoesea nei o i latou ia e i le va o le 14 i le 35 tausaga le matutua, ma o le toatele foi o tamaitai i le 53%, a o alii e 47%. Ua faaalia mai e le Komiti o le Fono a Faatonu a le Sosaiete a Loia Samoa o le a tagai nei le asosi i se faaiuga e faia e se tasi o loia sinia i le atunuu, le Afioga Maiava Visekota Peteru, i le maea ai o le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga i Mulinuu, lea na faamaonia ai le moliaga o le Afioga Maiava i le faalemigao ma le tetee i faaiuga faia a lea faamasinoga. O le Afioga Maiava na faamaonia faatasi o latou moliaga, lea tasi ma le taitai o le HRPP Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le failautusi o le HRPP Lealailepule Rimoni Aiafi. O ia moliaga na mafua mai a o luga ma lalo o fai e Samoa i le maea ai o le faiga palota i le masina o Aperila i le tausaga na tea nei. O isi tagata sa molia faatasi ma i latou nei e aofia ai le Sui Taitai o le Pati a le HRPP, le Afioga Fonotoe Pierre Lauofo, le Fofoga Fetalai o le Palemene sa i ai Toleafoa Faavisi, o le Loia Sili sa i ai Tavalenoa Malolotinto Avondale, o le Failautusi o le Palemene sa i ai Tiatia Graham Tualaulelei, ma le Alii Faasalalau ia Tologata a Sioeli Alofaifo. O le tala faaiu o le afiafi o le Aso Faraile na tea nei, e faamaonia mai ai e le Malo le maliu ai o le sui faipule o le itumalo faaalaalafaga Gagaemauga Nu.2, ma o ia foi o le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, a Afioga Vaele Paiaaua Iona Sekuini. O le tofa Vaele e maliu nei le 57 ai lea o tausaga o lona soifua, ma na maliu i le maifatu se i taeane le atunuu. Saunoa le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le FAST Laauli Leuatea Schmidt i le polokalame o le Soalepule, o le maliu ai o lana sui Minisita o se faanoanoaga tele lea ia te ia ma le Vaega Faaupufai a le FAST, ma sa ave ai e le alii Minisita lana faamaisega i le faletua ia Tupuola o le sui Minisita o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, aemaise o le nofo alo ma aiga na lua ma le itumalo. Saunoa le Minisita o le Matagaluega o Faamasinoga Matamua Vasati Pulufana, o le Afioga i le alii Minisita sa auai i se fonotaga a le Komiti Faa-Palemene i le Aso Tofi peitai ua faateia uma i latou i le maua o le tala faanoanoa i le maliu faafuaseiai o le faafuaseiai o le alii Minisita ma o se tulaga ua faanoanoa tele ai la latou Vaega Faaupufai. O le Afioga i le Sui Minisita na faatoa ulufale i le Palemene a Samoa ina ua malo mai le faiga palota ia Aperila o le tausaga na tea nei. O se sui sa tauva i lalo o le Vaega Faaupufai o le FAST ma na manumalo i se latou tauvaga sa aofia ai ma le sa avea ma sui faipule o lea itumalo a le Vaega Faaupufai a le HRPP, le Afioga ia Soalo A Feumene. O Vaele na filifilia o le Sui Minisita o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva ia Iulai o le 2021. O le Afioga foi ia Vaele o le Taitaifono o le Komiti o Tupe a le Palemene, lea foi o lo o seei mai ai le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Na saunoa faaopoopo le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva Laauli o le Malie Laauli Leuatea Smith, o le amisia ia le Matagaluega lea tamalii aemaise ai le Vasega Faaupufai po o le Vaega Faaupufai faamaite le agaga o le Atua i le faletua ia Mati Tupuola Mati ma o laua alo i le toesea o le Afioga i le Sui Minisita. O nai tala na ua mafai ona tuufaatasia aua foi le faafogafoga mai o le tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. Soifua. Malo faafetai tele i lau Afioga i le Alii Pule o le tatou Kofamo 88.0 ataata noa Telesa Crichton, ia mo le tapenaina o tatou tala fou, logo faatutuila le faafofoga atu o le mamalu o le atunuu, ia a o e sausaunoa, ia aua foi le faamalamalamaina o mea o tupu, o le a tupu, tau tupu mai si o tatou Malo faapelepele i Samoa. Ia, le agaga faafetai lava, ia aemaise foi le tatalo i le Alii, ia maua pea e lau Afioga i le Alii Pule le soifua maloloina, aua le feagai ai i faiva ma tiute, tautua ai le mamalu o si o tatou atunuu faapelepele. Ia, saga maua foi le poto ma le malamalama mai le Atua, ia aua le feagai ai ma ou faiva faasalalau. Ia ae faanoanoa foi le loto e faalogologo atu, matua tele tele le aofai o nai tagata o si o tatou, le mamalu o si o tatou atunuu ua aafia i le faamai lau Afioga i le Ataatanoa. Moi lelei saunoaga. Ia, Ataatanoa, ia, lea ua tatou toe foi mai i le tatou mataupu lea na gata i ai. Ia, o le agaga maualuga lena Ataatanoa. O lea na fai mai le matou vasega, ia, e 20 miliona lea na avatu i Ausetalia, o le 10 miliona muamua, lua, e 5 miliona ua faamatuu mo le Koviti. Oso loa le 10 miliona lona lua, ae le migoi po o fea e alu ai le isi 5 miliona, o le 10 miliona muamua. Pei o o le matou vasega, e le o ni tagata tamalii. E nofonofo lava le matou vasega, e le pei o le vasega ainuu e finale e kamoe o kamoe mai, a faapena ona kalokalo mai. A o le matou vasega, e matau lelei ia le mataupu lea agai ai tatou. Lea na fai mai lea le RTS, fai mai, sa tatau lava ona faatea nai pasene o le NPF latou. O le mea la lea ua tupu nei i le taimi lenei a Tatanoa, o lea la ua maua le auala paipa, e mafai ona tufa tupe. Lona uiga, o lo o i o i le Malo ia le tulaga lena, pei foi o lea na saunoa ai foi le Professor Afualo, o lo o ia latou le power. A, e faapena foi ia le le susuga ia Lealailepule, ia po o le fetalaiga foi ia Lealailepule, a, ia, o lea ua tuualalo le tatou Ataatanoa, manaia lou fitaga, o fea fea na fai ai lau fitaga, $100, $10, $100? Ia. Ia, ia, o le tulaga, e tago e Na o le faaopoopo lava $10 i le 200,000 tagata aofai o le tatou atunuu, ia maua le $2 miliona. Ia toe tuu i ai ua $20, ia ua 4 miliona. Ia a tuu i ai le $50, o lona uiga ua 10 miliona. Ia faigofie lava. O e te alu agai i ai pe a manao loa e sue le a foi le 200,000, aua o lea o le population o le o tagata aofai lava lena o le tatou atunuu lea ua i ai i le taimi lenei. Ia, ia, na o se fuafuaga. Ioe. Aua o le tele o, tele o taimi ia na fai folafolaga a le, a le Malo, a. Ia, tele o taimi sa le taunuu. Me pe manaia le taimi nei e faataunuu ai loa, a. Faataunuu ai loa, aua o lea ua ta vaavaai atu nei i le vaevaega o mea o le seleni lea, a lea lava e faasisila le atunuu. Taatia ia nai aiga ia e taua e papa tutui lafo atu tupe, ae faafefea nai aiga sa faamoemoe lava i latou tagata faigaluega. Manaia le finagalo lea sau i i a le susuga ia RJS, e tatau lava ona totogi e le Malo le 80% o tagata faigaluega a le Malo. O le mea la lea ta te tausela ai ma ta mafaufau, o lea na tatou upu tomua foi na le faafefea ae afaina le, o le taimi nei, ave le faamuamua Atanua, ave loa le faamuamua. Pau lava le mea lea e faatalitali ai le atunuu, o le a se mea o le Malo e fesoasoani ai i le Koviti lea ua taunuu atu. Lea ua uma ona faamalamalama lelei ananei, o nei foi na kilia i ai tupe a le Tsunami ma tupe ia o le misela ma tupe ia, ia lea ua faafofoga ai le atunuu ananei a Lealailepule. Ua uma ona fai lipoti, uma foi ona mai avatu lipoti, ae gugu, le o e faamatala atu i le atunuu, aua o le mea lena lea e sese, faasalalau sese i toatele o le au faasalalau na mea. Lea la ua uma i o tama ma tina matutua uma o le Maota Samoa, viiga le Atua, lea ua matua malamalama i lena mataupu. Ia, a lea ua tatou see mai loa i le tufagatupe. E le i oo le tufagatupe lea i le miliona. Lea ua sau le 200 miliona, 200, 20, 200 afe a le, a le itumalo. Ia, lea e le i uma. Lea la ua faapea foi le fautuaga mai le susuga i le Failautusi o le Vaega Faaupufai o le le HRPP, ia, o latou lava lea i le pule. Lona uiga la, a Tatanoa, o fetaui lea ma le mea lea tatou te talosaga atu i ai, a, faataunuu ia se mea se tasi, a, faataunuu ia se mea faigofie. O lea la ua mai lau fika e fia, $50, o au, e $100. A 100 tagata, $100, se ua lava ma totoe na e fesoasoani i nai aiga ia. Mataulia, lea e te saunoa mai, afai nei ae laku laku toe uma le lua vaiaso ae faaauau ai pea le sa lea, e faafefea ona fai? Ioe. Lea ua tatou iloa le mea e tupu i so o se atunuu lava, e lelei le afoina le le afoi le puipuia i lo o le togafitia. Lea ua tatou vaavaai atu nei ua tau le kea tagata i Tulafono o le o le afoina le Koviti. A, e atu lava isi ma, ma, ma fofoga afoina le pule fofoga, ae atu lava isi i le isi nei mea. Mafua mai se a? Ua amata ona pugapuga ifo le toto o le fanau le malie o tagata. A, e faafefea la ona fai le, le, le mea lea pe a oo ina puga mai? E i ai le taimi e taunuu mai ai. Ia, a lea ua uma ona fai atu noa, fau le vaa. Fai atu noa, fau le vaa. O le fauga o le vaa, fai atu noa, tufa tupe. Fesoasoani i nai aiga. Pe $50 le tagata, e se o Samoa e faamalie gofie a talanoa. O si o tatou atunuu e faamalie gofie. E le se atunuu e faamalie gata tagata. O si o tatou atunuu ia e sili le faaaloalo. Pe laitiiti pe a, ua tatau ona fai se meaalofa a le Malo. Tatau ona fai se meaalofa a le Malo. Ioe, e i ai le, e i ai le, le mosiniolo o le Afioga ia Patele Lui e teuteu lava pea lenei faamatalaga mai lenei mosiniolo ia te au. Ae le kiga Toleafoa, e le mu lou taulaga. Ia e kiga. Afai e, e, e le mea lea, ae kiga le Malo e faigata, ua mu, mu le taulaga. Ioe, le alofa. O le taulaga o le alofa. O le taimi lenei a Tatonoa, o lea ua i latou lima le pule atoatoa e tufa ai se seleni mo. Ia lea ou te sau nei fai mai o se 10 miliona, o le a le sao RJS, 10 miliona mo tagata lima vaivai ma, ma le a. Ia, tailo i ai. Tatou te le iloa na mea. Se faamaoti mai. Lima vaivai, lima malosi, galuega, leai se galuega, o le pogesi, $100 le tagata. Ia. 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 Na ua uma ona tau atu e le Professor ma le le afioga i le alii failautusi i mea la e i ai tupe. Ioe. Tou te fiu i na tupe la e iloa atu. La e iloa atu i le atunuu mea la e i ai tupe. Aua ua fai atu nei le matou vasega, tau mai mea la e i ai tupe. Ia, ke vaai ai alu nei po laulau atu mea la e i ai tupe. E tatau lava. A. Tailo ia Ainuu, Ainuu, le a sou finagalo i ai? E. Ia. E i ai sou au ia manatu le manaia lena, le lagolagoina foi le i ai o sina meaalofa a le Malo mo nai aiga foi ia, mo nai aiga uma lava i Samoa aua e le iloa, e tutusa uma lava tagata uma. Ia, a o lea foi e fai mai le matou foi au tusitusi, o lea ia fai mai o le 800, o lo o i ai le 800,000 la e totoe mai le 11 miliona atoa ai ma le 500,000 mo foi o taaloga. E lona uiga, o le matua tele lava tupe la e... O le matua lelei foi lava o le faaopoopo tupe a le matou foi au tusitusi e le tele ai se pito lau Afioga i le ataatanoa o le Digicel. O le mea la lea na e le faia ni tala o tupe a le Malo o Samoa, ia a le fai atu ai i i e le matou au tusitusi. Ioe. Atanoa, ou te manatua lava le vaitaimi ia, a o le vaitaimi o le afioga i le finale le Tama a Aiga ia Tupua, Tupua Tamasese Efi. Ou te manatua lava le aasa mai le vaitaimi o le faigata, ia na lauga mai lava le Tupua, Tupuola Efi i lena taimi. Tou te fiu e te e finale teu tou tupe e o i taga e pupu uma. Ioe, tou te fiu lava e fai mea na, a. Ioe, e o i taga e pupu uma. O lea ua avatu le tuualalo a le tatou polokalame, a. Ia, toe liuliu le tofa. Liuliu le tofa. O le taimi lenei e iloa ai le tofa alofa. Ioe, tou te fiu e teu na tupe ma faasoasoa, e alu lava e pupu, a, taga e pupu. Lona uiga, o lo o faamanatu mai ai, aua le mataʻu, o le taimi o le Koviti, o le taimi o le faaali o le alofa i le mamalu o le atunuu. Afai ua tele mea ia ua uma atu finale e le i saofaga ai tele o folafolaga, ia o le avanoa lelei lava lea e toe recover ai. E tatau ona tufa e $100 i le tagatanuu o Samoa o lo o nofo i Samoa. E lona uiga a tolima le tou aiga a talanoa a pe tofitu a, leaga e maua leva le 700 o le tou fale a. E matua lava la ma faamalie, usitai atu loa lea ma le sa la e sau. Ae a faapea e faalogo atu ua tufa i i ae le tufa i i, ua alu i i a, tasi lava le tufaga tupe atalanoa, mauoa pe le mauoa, o oe lava o le Samoa. E manaia tele le, manaia le saunoaga lena, manaia le manatu lena Toleafoa. E tele le manatu lena foi lele a, e a foi e, ia, ia, ia faa, ia, ia tupu lava le tagata ma lana, aua leaga e leai lava se isi e le o aafia i le pagatia lea e i ai. E pei mai lava e tele ni au tupe, e tele lava foi mea o lo o o lo o lo o tulaga faaletonu ai i lea tagata ma lea tagata. Ia aua ai lava se seivagana ua i ai ni tagata foi le se tagata foi lea e nofo i luga o ni tupe a, ia ona ona iloa lea e leai sona popole a. Ae aua e tusa foi lava pe fai lau pisinisi, tusa lava pe a pe i ai ni au tupe foi lele e te le o popole a, ia leaga e aafia e aafia lava foi lele i le tulaga lena. O le mea lena e manaia ai le tufa faasafua i le atunuu atoa, aua la e faigofie, faigofie lava, 10, 10 miliona, 50 tala a le tagata e alu ai le 10 miliona. A, i le faitau aofai lea tatou te i ai i le taimi lenei. O lona uiga, a manao e $100 e le tagata toatasi, o lona uiga, ia e tatau ona sue le 20 miliona e le Malo. Gafatia la i le 100, i le, i le 11 miliona lea e, e a foi, lea na e saunoa mai ai foi lele, lea ua uma ona pasi e le Malo e ave mo atinae ia e faia i itumalo. A, ia, ma sina 10% mai foi lele i le, i le, mai totonu o le Treasury a le Malo. Ia, o lona uiga, maua, ua maua le $100 a le tagata i le aofaiga atoa o le tatou atunuu. E faigofie lava la ona maua pe a tilotilo i ai. 3% mai totonu o le, o le, o le, o le tupe faaagaaga a le atunuu. Ia, ma le 11 miliona lea ua uma ona faaagaaga atu mo le, mo le poloketi lea. Ae sao ai le mea lena, e manaia lava le taatia o le poloketi lena, o lea e mulimuli mai le 11, o lea e mulimuli mai ia le tai miliona o le tausaga lenei. Aua lea o le o Iulai lea e amata ai le le Tala o le Tupe fou. A, ae na ona sina fesoasoani i le mamalu o le atunuu o lo o i ai i le taimi lenei, o lo o o lo o afaina lava i tulaga lea ua i ai le tulaga o le Koviti i le taimi lenei. Ia, pei o le tulaga lena, tatou uma ia na faasee i le 100 miliona, o le miliona a le itumalo, ia o le tou taimi nei. Taimi nei o tatou ia na tatou see, a, taimi ia o tatou, ia, tau loa ona outou omai lelei e savavali lelei i le Koviti, vaai sa le Koviti, ia, tusitusi i luga o upega tafailagi, faaalia ua manaomia se fesoasoani, ia ua manaomia se fesoasoani. Aua o le mea tonu lava lena na outou palota i le Vaega Faaupufai nei, ona o le tulaga lena. Ia, o le tou taimi lenei. Manuia outou faiva. Ioe, o le tou taimi lenei o tatou uma ia, aua ou te iloa o tagata uma ia na palota o le vaega lea o le, o le Vaega Faaupufai lea o le FAST. Ia, lea la ua tulai mai le Vaega Faaupufai o le FAST, o le tou taimi lenei. Tou taimi nei tou te talosagaina ai le faigamalo, ia ma tou fai atu i le faigamalo ua tatau ona tufa mai se fesoasoani, aua o lea na tatou see uma i le faiga palota i le miliona, ia lea la ua sau ua 200,000. Ia, tuu loa lena 200,000, atanoa, aumai lena 11 miliona, aua o le Koviti, ia ua tatou iloa ua aafia le lalolagi. E le faatusatusalia e whina le se atunuu se toatasi o atunuu uma lava. Ia, atanoa, o atunuu uma lava o lo o fai a latou fesoasoani. Ia, o lo o fai latou fesoasoani. Atunuu uma lava o lo o fai a latou fesoasoani. Ia, a faapea e moi tala e te faalogo atu i inei e i ai le toeaina na alu atu ae toe ae toe whina le koe sau i fafo koe faasavili a o le a fia alu atu se toeaina i totonu o le falemai Motootua e alu atu e fia manava se okesene ae fai mai fai mai tama ia toe alu a faasavili i fafo leaga a la e tinu. Ia, lona uiga o le fomai na faia lena tala e mafai lava ona ou faapea atu, ea, e te tulia sou tama i fafo. Ioe. Taimi nei i ai a faapea o tama, ia na te iloa, a alu atu lou tama e le mafai ona e tulia i fafo. Aumai i totonu. Taimi nei, ua manaomia e le atunuu, le atunuu le fua sao. Sao faamatalaga, sao mea o lo o tutupu. Ia, e faapena le tulaga lea e i ai. Ae faafetai Atanoa, ia, lea ua malamalama lelei lena mataupu. Ia, tatou faatalitali, ioe, ne i tatou le malilie ma tatou faasea, ae le iloa po o lea ua i ai le fuafuaga a le Malo. O le a sou finagalo i ai? Tulaga lena lea la i ai. O tulaga lena tatou faatalitali, o lea ua avatu foi se talosaga, foi se manatu i lenei itula o le afiafi. Ia, ma nai aso ia na maea atu o le polokalame, lea sa faatu mai ai le mataupu lenei. Ia, o lena ua avatu finauga faaiu, o le, o le mea e tatau ona fai. Vaai i le alofa, vaai ma le alofa i le tou atunuu ma le tulaga lea ua i ai. Lea le a alu le, le a foi le 3 vaiaso e le maua totogi o isi. E le maua le totogi o isi foi lele. E a foi o lona uiga e tatau ona fai se fesoasoani mo le atunuu. E le toe tau tigaina e fai ni mea foi ia o ni faatosina o ni palota pe a fai nei. Ioe. Ia tailo i e le fai tigaina e toe fai nisi. Ia aua o lea ou te vaai atu, ia o lea ua faapea, ia o lea ua amata faatosina foi lele i isi i afioga foi lele sui usufono lea ua tuumalo. Ia la ou te vaai atu lea faapea la ua amata ona feoai tama sasao foi lele aua le faatosina o lena itumalo. Ia a o i, e tatau ona agai mai i ai. Tatau ona agai mai i ai foi lele ia aua le aua se fesoasoani mo le mo le mo tagata o le tatou atunuu, ia a o i ai pea i tulaga faaletonu o i ai i le taimi lenei, i le faamai lenei. Ia ma tatalo foi lele aua e faigata tele la a oo atu nei la i le vaiaso, i le vaiaso ona tua i le taimi e uma ai la le lockdown lea o lo o i ai. Ia o lona uiga, e le iloa foi la e tatou po o le a le isi laasaga o le a i ai ina ua uma lena. E i ai isi laasaga aua o lea e vaai atu lava, ua matautia lava ua vave tele le alu a le a le pepesi o le faamai lea o lo o i ai i le i le a foi i le taimi lenei. Ia o le ma o le o le tulaga la lea e i ai foi lele matauina foi lele tumutumu o tagata agai e fai latou faatauga, e le gata o faleoloa, ia a o le agai atu foi lele i pei la o faletupe ia, lea na ou taua muamua, a, fale taletupe lea mai fafo, o matua matautia lava o le mea sa i ai foi lena vaega ia i le aso ananafi, a, E leai ni mea foi lele o vava, e leai ni mea foi lele tailua mita le, le a foi le vava o tagata. A, o matuai pii atoa tagata e o e, e, e taumafai foi lele ia vave ona maua mai ia le, ia, ia le, ia, ia le seleni. A, e pei lava la o tulaga lena foi lea, ai a faapea nei o lea e taumafai e, ina ia faaitiitia ia tagata e maua ma pipisi ai le faamai, o lona uiga e tatau la ona fai se fuafuaga e aveese ai la ia, ia le soona pipii solo o tagata i taimi e o ai i nofoaga fai pea, ia nofoaga faitele faapea. A, aua o lona uiga, ia o le, o le, o le pipii lea ananafi, ia o lona uiga, I'm sure lava foi Toleafoa, e toe maua E maua uma lava, te iloa lava ia e nuu, ia, te iloa lea ua toe toe Koviti foi le ma talanoaga ma le Afioga i le Taitai, le Afioga i le tatou Tusitala ia Tatanoa. Ke iloa la ua kapii. Ua le pipii a la ua kapii le. Ioe. Ia ae Toleafoa, ia a o le i toe maua mai se avanoa o Tanoa, ia ae. A lea ua maua mai. Tanoa, Ia, ia, faaauau mai saunoaga. Ia, lea o tulaga lena pei ona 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 fuaga le ia ia foi vai o le isi lava tulaga foi lele e i le tulaga lea e tatau lava ona taumafai foi lea ia nofoaga foi ia o lo o atu tagata e tala ai tupe, a, pe o le a se isi fuafuaga e fai i ai. Aua leaga o le tau tulei o tagata lea e i ai ma le pepii foi lele i le taimi ia e o atu ai e taumafai e tala mai tupe, ia ua le gata i lena, o totonu foi o faleoloa. E matua aua ia e matou te pasi atu i le faleoloa lea o Frankie i a matou loto pa i le aso ananafi, ua matua leai ae faatoa tala itiiti faatoa 2 minute seia le 8. Ia a ou faapea la, ia lona uiga e le o le 8 lea na na omai ai tagata nei, o lona uiga na omai po o le apo le 7 po o le 7 na amata ai ona drive mai agai i le fale i le i le fale i le fale o Frank, le faleoloa. Ia o lona uiga e le o e le o tautisia foi lava e tagata le ia le taimi lea o le 8. A, lona uiga o lea ua ua oo feoso i taavale o e fai le faatau i le i le 7. A, o le mea lena aua foi e manaia lava pe ana faapea o lea e tautisia pea ia tulaga o le ta lea e fai. A, ia le faalavelave, o lea e tatou te iloa uma lava, e le usitaia e tagata lena mea. A, and o lea e te malamalama lelei lava, e ala foi ona faapena, ona o le puupuu o le taimi lea na i ai i le aso ananafi. A, o le aso ananafi o le, o le, o le, o le 8 agai i le 2. Ia, a e alu la foi lea e, a e alu foi lea e faatau sau toonai, ia e alu i faleoloa e faatau le mea lea, ae la e te alu muamua foi i o. Ia a lea e te, o lea, o lea e te tu i le kiu ia e tai fia pe tai lua ai, o le, o le, o le, o le kiu lea o le, o le kiu lea o le a foi o le, o faletalatupe, a, e ta, e, ia, e tatau lava foi ona fai se fuafuaga i latou e ona faletalatupe, a, instead foi lele po o le, po o le 6 ia, ia cashiers, e tatau ona oo po o le 10 cashiers ia vave ai ona process tagata ia e o atu, a, ia vave. Aua, ia, o, o le isi fale e toalua, ia, a, o aso uma lava e tatala ai e te vaai lava e toalua, you know, ia e te vaai i le tumutumu o tagata, ae na o le toalua tagata la e serve. A, o lona uiga, e le o fetalai foi le finagalo o le, o i latou e ona ia fale nei, ina ia fai se mea foi lele, fai se fuafuaga ina ia vave ai ona kilia ia, ia tagata ia o lo o agai atu. A, ia aua o le isi, o, o isi foi, o isi foi tagata Toleafoa, na o le tau mai ai o ia o loa, o lea ua avatu le tupe. Na o mai lea i o i le fale, ia o finauga foi ma nai teine ia e, e a foi e i ai faigaluega i fale talatupe, a, aua e sue atu le tupe e le i oo mai lava le tupe, a, sue atu e le i oo mai lava, a lea lava e fia finau le tagata lea e ona le tupe e nai teine ia e tutu mai totonu o le, i luma o le counter foi lele, la e finau, aemaise o lea ua uma fai mai ua aumai. Ia a fesili mai i ai le teine, ua maua se lisiti? E leai la e le i maua mai se lisiti. Ia, o le tulaga lena Tatanoa, ia ou te iloa lea ua ta le 5 tele itula 9 matou, ia ua leva foi, leva foi le po i Samoa. E le o le manatu, ia, o le aso Lua lea faauma ai na talatalanoa le mataupu lea. Ae talu ai o le alofa atu foi ua leva tuneva le po i Samoa, ia ua leva ona faagasegase le paia lasilasi o le tatou atunuu, ia aemaise foi tama ma tina matutua, ia o lo o tapuai mai lava a o faapena ona e alofoe ma faapena ona faatalatalanoa i luga o le ea. E i ai lea o le manatu maualuga, ia e i ai le agaga fiafia lava tatou faaauau lenei mataupu i le aso i le aso Lua pe a ola atu ai le alofa ma le agalelei o le Atua, maua pea e oe le le tusitala le malosi, ia aemaise foi le tatou laulau nei. Ia, a o le mea sili lea ua uma ona tuu atu le tatou pili, na faamatala mai lava lenei pili lava ia aso, seia oo mai le Aso Tofi, faaauau mai le Aso Toonai, alu ma lenei, ia ou te leo lea ua malamalama le mamalu o le atunuu, manaomia le fesoasoani, ia o lo o taatitia seleni, ia a fai atu nei le vasega e tau mai, e tau uma mai lava mea lea e i ai, ia lea ua tau mai le Afioga i le Professor, ia o lo o i ai le 3% finale, ia tau mai foi i le ala le pule, ia o lea e i ai le 11 miliona, ia vaai, ia faatasi ai loa ma le 20 lea, aumai sina tamai miliona e faalava ai ia, a, le tatou, ia o le tatou tagi lea ua avatu i le Malo, tufa mai sina mea i le mamalu o le atunuu. E le tufa la na o tagata lima vaivai, ia po o tagata lima, tufa mai tagata uma lava, aemaise tagata ia na usitai i le faiga o le ID. Ia, o tulaga na Tanoa, e tuu atu nei avanoa, faapena ona e faatofa mai foi i paaga masani o le tatou polokalame, ia aemaise foi le uso ia Nevo, le mauina le suafa matai o le susuga ia Nevo Brown o faapena ona faalogologo maimoa mai oe i Niu Sila, ia faatasi ai foi ma susuga ia Ty Brown. Ia, tala lea Tanoa, tuu atu nei avanoa i lau Afioga i le Ata Tesa. Ia, malo faafetai ia Toleafoa. Ia, e faafetai lava i lenei itula o le afiafi ae le i avatuina foi se faatofa i lenei afiafi, ia ou te avatu foi le sina faalauiloa atu lava lea mo le kamupani lea le Native Events and Harwich o Vaitele, ia ma Saleiti. O le kamupani lea e onaina foi lea e le Afioga Tuilaepa Faaolotoi ma le faletua ia Catherine. Numera o le telefoni e te fesootai mai ai mai fafo o le 24874 24874 ma le 768 0884. O le imeli o le joseph dot faaolotoi at gmail dot com. Ia, o le pisinisi lena ia e mafai ona hire uma mai ai lava ia mea foi ia mo lou faalavelave, faaipoipoga, ia o maliu, maua ia freezers, cool room freezers, ia o maua trailers, e a foi, maua ia portable toilets and showers, maua foi le portable hand wash stations, ia ae le gata i lea, ia o meafale o lo o mafai ona hire mai ai le Native Events and Hires, ia faafesootai numera na 24874 768 884, ia so o talanoa foi i le Afioga a Tuilaepa ia ma le Susuga ia Catherine ia i le Native Events Hirage ia i Saleufi ia ma Vaitele. Ia faafetai Toleafoa ma Aenuu i le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia faafetai ai foi i tatou paaga o tama ma tina matutua, ia o le loaloa o le tatou atunuu o lo o taputapuai pea ia i faiva o le tatou polokalame i lea po ma lea po. Ae faafetai atu ia i lenei itula o le afiafi ma le tatou polokalame, ia maua se malologa filemu, alafai ai foi le aso a taeao, ia ona tatou feiloai foi lea i le taeao o le aso Lua o le vaiaso nei, ia aua le tatou polokalame o le Maleifua mai Samoa ma Ausetalia. Ae mo lenei taimi, lau susuga Ainuu, lau Afioga Toleafoa ma le Mike, ia faapena lava ona manuia foi fuafuaga o totoe o lenei afiafi. Ae faasoifua ia. Malo faafetai tele lau Afioga i le Ataatanoa o le Tesa. Ia faapena foi, ia maua foi se faigamalologa filemu, ia mai se miti malie i lau Afioga i le Alii Pule, ia ona tatou toe feiloai foi lea i le aso Lua i le tatou malu taeao. Ia ae mo lenei taimi, faasoifua ia Atanoa. Faasoifua ia. Soifua ia. 9 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Talitonu foi ia o le tatou polokalame lena mo lenei mo lenei foi afiafi Toleafoa, pe i ai se mea e toe fia saunoa ai, lea o le a faaiu le tatou polokalame. Leai, momoli atu lava le faafetai tele foi i le tatou faatasi mai o le tatou vasega, aemaise foi le vasega i luga i le YouTube channel o le tatou YouTube. Faamalulu atu foi i le amataga, ia ua uma lava le po o le a le faatalofa ma avatu lena, ia e le i oo mai lava le susulu o le la i luga o le tatou YouTube. Ia peitai, Ia lea na toe maua mai lava lea ua toatele foi tatou e faamalulu atu ai ona o tulaga foi lava o le internet nei, ua faalemanuia foi le tatou internet i inei i Sini, Ausetalia nei mo na taimi. Ia taimi nei ou te iloa la ua alu lelei. Pau le mea i ai, ia, Sitasione, ia, po foi lena le, o ia lea o lo o vaaia le matou vasega, tagata matutua, i lalo i Lower Hutt, i lo faapea mai, ia malo lava, faamalosi lenei aso Sapati, Toleafoa faapea foi Ainuu, ia, aga masani, ia, faamanuia le Atua i le vaiaso, agalelei i tatou, Tama Falelagi, faasoifua atu matou nei i Lower Hutt, ia, faasoifua mai foi tama matutua i lalo i na vaega o le lalolagi o lo o faapena ona soifua ma papaaao ai. Ia, o le matou vasega, ia, la ua i luga i le upega tafailagi i tatou komeni, ia faitau foi le isi, malo lava e tali lava e le isi le fesili. Na o le tasi le matou sui lea na sau, e te fai atu i ai aua o le sui o le vaega o le FAST, e fai atu ai lea o le mea lelei lea o le mea lena na o palota o le o le miliona alii ae fai atu pe faagaulemalie mai pe foliga mai e ese le mea na na i ai, ia lea la ua alu sao le vaaloa. Ia, tatou vasega, malo lava, leai se isi, ia, tautuana, ia, le vaiaso lea e lalau ai tatou solo, ia, ua leva lava ona ta fai atu pesepese atu solo, ia, e leai lava se, ia, tatou vasega, e le toatele lava na o aso vale falavaau lea na aumai lana solo, ia, taatia atu pea i tatou vasega, aua e pule ai nuu i le polokalame. Malo faafetai, ia momoli foi le faafetai i le au tusitusi i luga o le api o foliga, faafetai le mafuta mai, faafetai foi le tusitusi faaaloalo ma le talanoa ma faasoa faatamalii i luga o le api o foliga. Ia, ae le mamalu o le atunuu, malo lava foi le onosai i lenei aso, manuia faigamalologa o lenei po, fai foi ua Ua ano i lagi se faamatalaga a le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, faapea foi le Afioga i le Ataatanoa o le Tiasa ma lou nei tagata, faamoemoe i lau tofa faatupu ma le faatamalii, magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le malu taeao, ia ma le maleifua mai i Samoa ma Ausetalia i le Aso Lua. Ia ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Son of my.